with you.
Tātou te talo. Le tualo mātou te māpa ia. E whawhitai ai mātou mangalu mālolosi o le vasa. E tu ia whailo mātou vai le ala. E parpala foi le ea i la mātou manava. A o lau fio. O lo e whātasi mai pe lava ia te i mātou. O te wala au maleanganga i lau fio. Tai e lau fio le fu ore nei porkalame. Ma ia whātuine te tonu alo mālo pa ia. I le suafo Jesu Kiriso. Amene. Lua Timoteo o rona matau pe lua. O le whai upu e fitu o la whaitawina. O le avea lea mani upu whamanasi au mo tātou le nei tu la. O wā, wale fua ina mai e le atua i a te i tātou le nganga. E matau ai, a o le nganga e wha malosi ai, malofa ai, ma pule ai o tātou loto. O le olanga e wha penalon whe alu alu ai, whe maumo ai, e le tu maufoi i se mea e tasi. Au mai e le tualo na nganga e whe soa soani a te i tātou i vaenga nei e tolu, o le wha malosi, o le alofa, ma pule o tātou loto. E alofa ai i a te oe ma, e fua ai o lo tā ua nei ola, ma tai ai o i tā ua i le ola, wa ia o na silafia mo i tātou. E leo le coronavirus o le mafuanga o lo tātou nei ola whaafitai ai. Te pa fo i tua e le i o mai o le nei whamai, e alo tā ua sa valinga ma le atua. E aso tā ua wha moe moe. E aso tā ua manatu atu i a te ia. E aso o le olanga foi e whape nao na whisui su iai. I o tātou tu mau whatasi lea nganga o le tua. O lea nganga o le tua e tu mau o lona wha mauni e wha wawau lava mo oe. Wa au mai e le tua le nganga i a te oe e tai ei oe i le alofa. E tai ei oe i le wha malosi. Ma tai ei oe i le pūlea. Lauloto. Nala lea Samuelu le tanu pele. Ma le toa tele o mawhai o na mafuta mai le nei tula. Na tū mau pe lava le tua ai muli mai le coronavirus. Ia manuia o lau whafonga mai. I le suafo Jesu. Amen. Raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. Greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. If you just praise His name. Ia malo whaafitai lava le alofa mareanga le leo le tua o mawhai o na tātou au le mai o le ni aso. Le aso wa ia o na whaapopoina mo tātou i le ola tātou te fia iai.
O iei fo ilea se swinga forward tātou por kalame whātulanga ina le neto la fiafi. Wa iei fo i o lava noa ua mawhai o na whātase mai e fo i se tasi fo o tina ua lawi loa i ta tonu o le tete o Amerika. Ia le ngata fo i lea, ia, o oe fo i Samoa i lau whaafonga anga i le neto la fiafi. Ia se minute o iluma o na whapena lea o na tui nato le avanoa tātou te whatata i maritina. Ia, o na wawina i pēla o le tātou nei por kalame i le taimire nei. Ia, o se mai alo whaafonga, ia, tā alofa lava tina. Tā alofa lava. Ia, so i fua manumia le nai tū o Amerika, ia o mamau fo i o tō le nai tū i lunga, i o mātou fo i whapena fo i le maruru ma le ea. Ia, e ui ana matou kua pēk. Ia, o lea lava e. Tilo atu lava ia te o tō i taulanga. Ia, o le taimire nei tina, ia o le atu ina atu le awhionga, ia tū le epa whawhitai sua. Ia, o le awhaisa tātou talatalai, ia, ma whawawar tātou po kalami le nei tū la fiafi. Ia, whawhitai sua. Tai mo le avanoa. Ia, e atalo fatu le malu o le atunu, o tāpua i mai so te vaenga o le nei larolangi. Ia, ua i e fo sisuinga fōu o le tātou por kalame e pilfilia oe e le atua i le nei a fiafi. Ia, o avanoa le lei uma, a lausunga fiau. O lea ua tātou mafuta, ia, ma se tasi fo i o tamatai matua o le tātou atu. O loa tausanga ia a o tautua ia Samoa i whaiwa whaiaonga. Ia la ua ritaya mai i tutonu o Amerika nei. O lea ua au mawai ia manai o nalo. E Eto Arizona i o Amerika nei. Ia le la ua mawale avanoa i le tina tai whaiaonga a ritaya. O matai o tangifo i lima o langa o Samoa aloa lii tamalelangi. A tango fia swafa, ia e fio mai. O fio anga e fio mai ai, le fio anga o le pea whaleata i le ainga sa whaumuina. Ia e fio mai fo i sa tupaitea. A siata le valasi, ia mai whaletoi sa tupaitea. Ia e fio mai fo i le fio anga o lei o manono. Ainga sa li ataua e taua. Ya, male malur aingo tupu-tupua ui awa ili tau taisa ya mai fioanga o fale lima mane yafu. Malo lava. Ia o le tina mo lo si le fia Samoa ya a o le whaangasoroina le tatu kalame pi o na whaalau roatu i lau sunga le whaiwhiau. Ya tena le fo i Samoa whaafonga mai ya o le fionga ia tangifo i lima o langa o Samoa ya na o lo whaapupu. I lona ingoa le na olo o lona suafa le na olo i longa i lungo tatu por kalame o mai tai o tangi to minusi. Pinga o lona suafa atua le na o tangi ifo i lima o langa o Samoa a loa li i tamalelangi. Ia, whatalo fatu. E vaenga o tatu por kalame o e le tina ia o matango fielo o mo satu fielo inga mo le urua taimi. Ia e tatonu fo i o le a maua ia se mea o ngā, ia pale a o ngā lava mea uma. E ngata ma ua nei tutono o le tatuala leo ia a o Samoa whaafonga mai. Ia watu ia nei awanoa ia te oere tina. Taka ale patu i le suafa malumalo keriso. Le ia fiafi. E le toi taula e ina. Le le aso. E le toi taula e ina po i le aso. Awa ua uma. Mama ea. Enala e ina i alofa matalasi. Olo ka te tawhaaru to akasi langi. Opa ia mama mali. Opa ia mai le mawai. E o atu lava i le wha mawai. E le toe tā ea. E so nei whatau waa. Ai, o le katou po palama o le a tu'u a loloa. O le saati al pai oa. Ai te sa saa le papau. Te fili mai ni tupe toa.
Matesi matele tenga. Te kono masasai. E te langa mai. Mafama na tuwaki. Le lana Samuel. Tu ala nuu pa alo. Pa Samuel moni. Tai lava. Aya. Samuel. E lea lama langayana. O petalanya sa luanga alikate wali ifao na ia peteru. Ina ua fa apiti fa atelu. Ia keriso Yesu. A o ia tawa moina o na puapua ngā. Maalia nia. Na whāna malama. I lea ma yasu. O le a tātou Samalia. O le Good Friday. And the resurrection of life. Sa pape atu te mea peteru. Le tasi o naso. Tali peteru. Ele ai. E pele inoa le na tangata. E whālua noa le anganga. Pele e le tātou tali po ilea. A alo atu le ali whaola i ona puapuanga. Ona whalama lama. He was self-empty on that cross. He poured out his entire life to save you and me. Your language, custom, and culture are evidence of our identity. Ulangalana, Oti, Maya Faalo fa Samuel Moni. Osia, Moni Mai, Mole, Tarata Soikia. O iti whaaloalo o le ngangana. E whaala i te tono a inga. E tū maanga i whanua. E whaaloaloa i te tono a inga. O le whaamai mai tū lea. O ia tūlanga uma. O le amatanga mai lea i le bao matua. Ma whanau. O le whaamai lea. Mai e tātou te whale. Lea wa tātou iai tēnu lama i le mai taimini lei. O le whaamai. Ia te whaapoi lama tātou a inga taitaki. I le lokoanga sa tātou ilia i mai ai. Lea lopa mua lama. O lea tia, o mātia, I whanau. Le ilia ia lopa ina. God's love, our parents' love, sisters and brothers' love. Le ia tātou te maputa I le tātou a inga. Wa te whaafo I lava tātou. I le whaavae. Sa tātou ia I maiwai. Ma whanau. Ma mātua. Ma le atua. Le nei ia tau mōi watu. O le anga tele le nao le te whaatasia. O a inga ia te au lātou. I le lockdown.
ele whaavae o langa tarata Samoa, ele na loto I whale, le vāu mātua, ma le tamā whale langi, ma I tātou whānau. Le vālea, ia tau mui atu. Ele ilia ia lofa lea, sa maua ai e whānau, ma ia lātou mātua. Ia tau solo le palite, ia tau solo le palite le nei vaitai. Ia tau wai, ina mui mali e se atu. Ia whaalo alo whanau I mātua. Whapena fo I mātua. Ina pisilumia se manatu. Ki ia lalo ane whanau. Ma whaamole mele mātua. Ia talia. Ia talia. Le au mani ane anai whanau. Ma te kia tai. O lia loko o lia mātua. Ma talia. Le lātou tala I lae, ma le lātou wau ngani atu, I ate e lia mātua. O le awa o le talia. Le awa o le talia ma la malama le leia lātou manao. E la ngena, e tupu ai whaala me lave matautia. I te tēnu o tātou ainga. E tātou te le malala o ai, matalia I te tēnu o tātou ainga ia tūlanga whaingata. Lack of communications is equal to commit suicide. Let me say it again. Lack of communication is equal to commit suicide. Inicia tātou, whaola anu se ainga, e kasi lava le leo. Amu ia se ainga, e awhai, e se tamaa ngā lofa, a tamai, ma whaakene ki le mui, ma ono sai le whanai, ma le ainga atua. E te whasa o se atu I le whanau nei taimi. E le tele taimi, e saksi ai ko I le pūlenga a mātua. Ma se ai patonia, ma le o mālosi ai mātua I whanau. E te whasa o se atu, e tele taimi, e saksi ai mātou mātua. Tupulanga, serve your parents while you can. Serve your parents while you can. A whai kinga mai la ia. A whai pēa lo loto. Ma e anga le anga I au mātua. Ia mai mai na aso e pēle le iolanga. I le whaatala le, ma le stai. E te pēsala mo ane, ia lea ia tuwai. Serve your parents while you can. Ia tātou ai nei, I upu whālo anu. E le mawhai e le te e vea se upu whālo anu ia te e lama. E le mawhai e le te e vea se upu whālo anu ia te e lama.
Saya isa sa ati se kasi kalesia. Maya le avaloa. E whaalai loa ai, ma whaatisila mai ai lo la tau ai ngai le kalesia. O le tamā, o le tila, mai la whanau e te tolu. Ia, wa amata mai le kaitalara al tamā. Whapea mai. Ia, o le matau ai ngai le. O ai o le tamā. O le suapa o sione. O fia o fale tua lea. O le matu wapa, o Maria. O le mano whaalo. O te olia tama. O siapi matoa masi. Ia marita maitai o mareka. Ie, e whatupu ata pe awhai o tātou Samuelu. O le malama tonu lama. E te le anea se upu whaaloalo ia te e lama. Ai atoni, e tau mawhai sinei tamā. E whapea ia. O leo te tautala whaaloalo atu i le e kālesia. Ai loa, ia matua si se lama i singi langa mata upula e whai. Ola, e le mawhai ola e avea lama. E ola mai whai se ai, poso se tasi lama. A whape ne sau whai se ai ni tai au tu mai tu le la, whape mai. Tā lofa le kālesia. Ia, ola usi singa o le whai se ai. O le usuafa o te o masi pēteni. Ele mawhai ona e mawhai ona whai mai e isi tangata i ate e tu whālo alo. Ai le mawhai ona e te nofo lava o ma te whaalo alo a o i ate e. Le tātou e le i tu whaalo alo, ma o le a tātou a mata mai lava i le vāwhe alo alo ai o a inga ma whānau. Ona o lo ila ngona whātau waa, o le whaavae lea, o le tangata ni i Samoa moni, o te tonu lava o lona a inga. O lo tele tātou o lo whaitie wa umina na lofo i a inga. Umina whaasarasara atu ka maiti ma le tila a. Mani. Ia, ai, o se whatonunga po ilea mai lea tua. Ia tātou te po i o tātou a ia. Ma tātou api whaatasi i a inga ma whanau. Ia, mai tila ka maiti a. Moni Te la. leo tātou māputa i ni mai taunga. Ia, a tātou a mata mai i whālo alo i a inga te ona o tala no atu. O le whaavae lava. I leo lava manatu whaatau waa. O le whaavae lava le langa o le tangata Samoa moni. O lona a inga. Ia a mea ai tātou o le tangata i sitai. Ma whaalongo atu i ipua nei mātua. Awa a pavae la ia. E tātou te leo to e maua mai. La tātou a mata mai i whānau, ma tina, ma tamā matutua, ai me se poi o mātua tausi. Moni. O matua tausi, ma mātua. E tasi de la upu whaalo alo, o tua a. O whānau, alo, no fua alo. Tātou amata mai le tangata, laili, lai wao,
o le laugao foʻi e mafaina ave i le tuiga le faaga e taupou ma manaia i taimi taualuga lai lea tamaʻitaʻi e ave iai le upufoga ona o lauluʻuumi o tatou foliga fofoga atoa mai ia i le ulu atoa ma foliga atoa tasi a le upu e ave iai o fofoga o nifo o loa o lima mamae o aʻao malama alo ia po le laualo a tigi lima ma tigi vae o maiʻuʻu o le noʻo no foi muʻa o le maliuga o le upu na maliuga na mai o mai tonu le teagaiga fou le tusipaia tatou oo mai lea taumafa lea ai lea taumafa tausani tautega e iai upu tutusaviga synonyms tautega tausamiga taumafutaga e isi naina na e mai o mai i le ape ia o le ai taumafa tausami ma le taute e mai o mai ai a naina na tautega tausamiga taumafutaga e le ini na le lua upu faaloalo ave i ai taumafa ma le taute ini taumafa ma le taute lea e faaogā i le ava taute o le ava taumafa o vai ini o vai taumafa vai taute o le li o le lau faaloalo o le muʻa o le mua suʻi e lua upu mua suʻi o nini e taʻi ai fua o le suʻiga mailolo a le o le suʻiga e te faaalā ia o le mailolo i taimi le folafolai sua tatou oo mai mea ai laulau i le laulau ai a Samoa e ia na le o maua nei laulau i nei lea kinua ia e le lea pete alu ma ave siang whanau Samoa ia a o la e aku o la e tau pāni atu ai te awhai o la lau te sui ma whaorā le api mai pēni nei taimi ia e la noko mai e malitina ma whaamau mai lalu ni mea ia lau aku o le laulau ai Samoa e le langa mai le launi e whaafa le launi o na whaangale o le tūle i le tuaniu ia o inala e le langa ai le laulau ia a uma o na fili whaale leilea a whira e laulau i luma i tangata la e tau sami e whaau i ai le whiringa e le laulau ia o na maile o lau whai o lau ilu whaamamale le te vai ma kukul mama whaamatutu ia o na te ilele ia e pastalo ia ma mawalunga papea e whaka e talo mai mawalunga whaamau mai tato upu na whai e tele o malamlama i stasi e upu ia e le leile au mai le taimi tato te whaasoa ai ia ma se poulo se tupumoa ia po se aso ia palai po i kukama ma mauteli ma mamoe ia o le poi whaofi ofi na e tau mawha ai ma le whaliku lea wa laulauina
e si I whaakasi lama lai matua tausi tua a mau matua. Palasi whaatasi a lalu awale mua lisi ai guli atu lisi ia te whaatasi lava I lalu. A whape ia te whea ngai ngā o lo asiasi li tau a inga. Ia o ia lale mua ia le lau. Ena sa se o lea ma matua tausi mau matua. A inga na o whea ngai ngā a inga. Whea ngai ngā a inga e so o ma matua. Te le kau atua ai mate mai e oe po ai whea ngai ngā o te tonu a inga taitasi. Ia, whea le manai tamaiti. Manitua mai tamaiti nā lupa I e su. Kau whaare leia la tau mea ai ma. E kau whaina e se la tau lau e se. A ia ai lava se tangata e wa aia. Tangata matua e wa aia nai tamaiti. A whaiwhai e se whea ngainga o iei te tonu o le tau a inga. Ia, o te kaunga whaisa na trade. Ade e se langa na trade I linga o le lau ai le nei po no fua. Langa o le tele o tātou a inga I nei. Ia, ua whaanga ia tu langa. Ia le te ni lau po ia e no lofo I lalo I foloa. A ua whaanga ia lau ma no fua. Ia, ole mata ole tulanga lava na o stepu lava na e kasi le faso longa o le siinga o lau e fape na fu ia tau mawha I linga o le lau ia ma o afu I o tayo ole iku pa alo o tayo ole a la pupua ole mata fai ia le se o le mata mai tale nei ia e ta o faili o ia foi que set ta te Samoa ia tupuesi o ia pai ia mabaisalo e foi lá ma le ma sani na fai e tama foi ma tila o fa'ausi o le upu fa'aloalo o le fa'ausi o le momoe ma le usi usa'i momoe ma le usi o le syrup o le sosi foi nei fa'aga e mixa ia mafu o le fa'ausi e le fa'aga ai le suka e susunu le suka ia matu'i ai le pe'epe'e o le sili taumafa o le taufele ia e whaingatā ona maua ili ia lea taumafa ona ole ili e whai ele taufele o le ameloloa ia na o Samoa loa lai maua ai e tasiri nei taumafa maloia po i taumafa ia a mese a mātou pele e taule ili e loa ia a wātu le iau taumafa lea awa e tui le ili whaamali ia na mix loa lea I le ta'awhai o le taufosani e sui le niu I le suasani ia a whai e mamā wai tu atu a inga masami ia whaangare masima e sui ai la le niu e tauna o taufosani o le na upu whaaloalo o le fatu malemo taufolo fatu malemo Tato o ma ia o a fi ia o le na upu whaaloalo a fi whaapulou a fi whaapulou la wia le na upu whaaloalo fi linga o a inga le o paa maila ia o upu whaaloalo ave iai o le tuwe ko ma e o le upu whainga e ane I le whee
Pa'aloalo fo'i o le tu'e. O le upu pa'aloalo le i'a tele, o le i'a mai le moana. O va'aea kāia le i'a. O le tele a i'a kāia le iwi. A ia avea o ma sele lima le lei. E ami nai a anoanga i le ulu. Ai le ngā whawhaki e te kingi po, o ai a whaima ia na kingi po o ngā kingi po. Ai vai mua ia i ma se e no whai atu. Sele lima le lei, vai mua ia i mani nai a anoanga i le ulu. O na isi leo o mo meo i o le ia. A whakafa a mawhanafora le ia. O na e kosi a iale le a fui le masi te tono. O le ia pito i tua, e tā ua na. Le ia pito i tua, e tā ua na. Ia, ma le ia manama. Le ia pito i luma. A to tele. Ia, vai lua. A to tele tangata le tau sami, ia, vai wha. Te ai vai ia te tau tele le ia. Pai mo fie le pa so so ia i medium po le pe le tele le tit ia matama ia wan fai ana e tang tu ta ia tama ia ia dia lama o ma se le malele i le fai mo o pa so so ino meta mapa ole tato le island le la so ati ai le moa ma la ia pe afai vai le moa o le pa supo le pe fai mo fia toile na o le vai na ka ia le moa o le vai ma le no ia pe le no o ala i le vai ai le fakti e se foi le na vai ia pe le no i le vai o le mea tā ia na ave mo pai se au ma tangata tamali'i papena ia ana se olo lea ma lisi vai ia alwa te lea mtau au ia ma ano foi nei le fatafata le moa ia empai ona slice foi lea pa ia ma tupa atu mo istangata le o atu le tupa e tupa le lea le moa le lupe o le pato te afai paisa la pato ia ma le pipi o vai kai tua lama o te afai o le paso soina ia pe te so soani ko ia le pai le tautua nai whanau pa sino iai e le mawhai lava na anu le bae mua ma le noi e o whaatasi lava ia mea la o le kato me ai muli o alanga a fai se alanga vai e te whaatile alanga o na tipi whaavi mai lea mai le kapu vai e tipi whaavi atu lisi whaavi le pito ilalo o le ano ngase na ili to o ngata tonu e ta ua o le sasui le basa sui la ia vai na e vai lua pe vai tonu ia fatatau lava mo tangata o lo ia i te tono taumaputanga ia ona tupa loa lea le si tu o le pona iwi le pipi ia i le tapu vai ia ave le si pona iwi lea i le si turu mo le tangata e te ese la ma le alara lima o le alara lima e tipi fo ile mai le whaavi mai le tapu vai ka pena fo le whaavi mai le si tu o le ai na wata la mai tutonu o la ia i le iwi e tau le iwi na o le iwi foe ia e ma le ia foe na i le moto ngā afa ai ali le e paso e na o lai te tono to na i paise au ala e do uma va e ngata
ia mamafai ai ona e fa'asoasoa mana pia felefele lima lelei ia atonu ai pe ta mai sa ke pese polase ona so atu ai le lisi vaenga Ia wale lei, o le avavai tatou foi de netu la i se pese. Ia, ona toi whawawini ele tatou Port Kalame whasoloini o le netu la fiafi. Ia, Samoa, mau marito o se mai o lau whafonga di pese o saunia. Mo tatou le netu la fiafi. Ia o matango fie foi de ne yaso o manaia. I whatasi mauri tina. ia pesili na ke atu la manua ini pesili tau whātantari ai ni teng Ia, o le umaro tatu pese lea ia o na tatu kukarami. Mai a tatu pese a tangi. ia Fia la ia le ali iwa esa o loto Fiu noa Fiu i tau alanga Sole o mai fau o le baa Fiu noa Fiu i tau alanga Ona o le amu amu mai o tangata Fiu noa Fiu i tau alanga Sole o mai fau o le waa Fiu noa Fiu i tau alanga Ona o le amu amu mai o tangata Fiu noa Fiu i tau alanga Sole o mai fau o le waa Fiu noa Fiu i tau alanga Ona o le amu amu mai o tangata Ona o le amu amu mai o tangata Ona o le amu amu mai o tangata Ia re nei taimi ia watali mai tatou nei whasala launga, ia o la whawawina pere tatou mata upu mare. Mare tina, ia ai whapefo i sau whawhisili po sau whisili mai te tonu le nei tu la e mawhai lava na kō meni mai o lo maua pe lava lava noa
e whalaulawina i lo fasili i an whapena fura na whalawilo atu le tina. Ia. O le vaenga tā ua lau sunga le whiangainga o le tā upule ana talo mai ia tina. Ia le whianga ia tangi. Nanga rua maua, rua tā tele yaso nei. Me whore le oro suafa. O leo te sauno atu. Ia o tō te lau tātou ni whanau Samoa. Moni lava. O leo ua pe ua a matan whapeanga ngana. Tā waida whafte tele le tina ia tangi mo le vaenga. Mā nei ia. Ua pei ole whaamai nā o lero tupu nei. Ua tūla i mea tangata ia i lunga. Ua sauwha ia upu whaaloaloa ia te ia. Ia awa. O le fuatasi. Ia. O le fuatasi ua tele atata o te whaarongonongo. Ia ua le whai lungo o pengata whailangi. O lae tū mau i ke koe kia tu e whanau. E mwhai rana PCI ia tūpuranga whai mai. Ai whaftai le tina ia tangi ua ia tue au mai am tā upule. Langa i lena o tupulanga. Ua alu mai male au matatua. Moni lava. Yo o ai tātou na whana nau Samoa. Ore ua alu al kamale. Ai moni lava. O te tura i atu. Ai lo atu o lo suafa. Ia. Walo pea o na tā ua tina. Ia. O lau whasili nā wei la ngā mai. O le upula le tūlai. Ua tele tangata o whaalongo iai. O le ale whaunga ina sa o lava le upu. Pai mai ia o te tūlai atu. Ma le whaaloalo lava. E wha... O le tūlai e whaaloalo. O le tūlai o le na o le ngangana lava ia. Ia, se i tali mai le tina whai aonga. Ia. O le tūlai, o le upu whaaloalo. Nāla. E le ringa whai e te mana o e tū, ia, o te tū atu. Whaelane tū, te a whai o lai te tū i lunga, ia a whai whai o lai te sao whai lalo. Ia, o te sao whai atu, ma e ngoko atu. A wai, o ai, te a whai pēnai, o lai tam whai atu se la inga. A le upu tūlai, ia, o le upu whaaloalo. O te tia whaopopo atu. Ma nei a tele ia lua whesiri. E tate le whaitio i lea tūlanga. E ala o na tautala o tangata whapena i upu whaaloalo. Lai whapea ia o lai sao. E le o lava so na lama anga. E le mawhai e whisi au na ame se whaaloalo ia te ia lava. E le o lava so na iloa ma so na tamai lea tūlanga. La e whaalo watua e tautala mai alisi, la whapea o ia o te rea po ia upu whaaloalo. La sanga alua ia le tapasa. Ai rei doa. E wali ale i fo le e tai e sina me whaalo tonu e lona mawhauwhau. Ia, mane, ia, se i mai ara sau whautuanga whai aonga a o whaafonga mai tatou atunu. Ia, e tatau la o na whaailoa e le tatau o na e whaaroa o ia te oi. A foi lena to mua tua ia upu mua. E le mawhai o na e whaaloalo lava oe ia te oi. Ia. E mawhai e isi tangata o na whai mai le upu whaaloalo ia te oi. Ia o na whetau i lea. A whai e te nofo mawhai se upu whaaloalo lava ia te oi lava ia. Ia nano whaali atu. Pei e le tatau. E le tatau lava. Ai pei o le mena le se te le tele o tangata. Pei fo le whapea o. Ia o te mana o te whaaloalo atu. O na ave se ai lea e tangata le apo le whaaloalo. Ai le iloa. O la e se. Le paua o le vaenga o le tatou ngangala. E le aua oa i le ngangana papeltania. A o vaenga ula lama o le ngangana, le aua i le ngangana papeltania. O le apoia aua i le ngangana pa Samoa. Upu tutusa, upu wingalasu, upu antonyms, papearai. Same meaning, synonyms. Ai na le ngana lama le whaaloalo.
e la me tatou te le whawhitai ai, ma tatou mita ai. Ai awala, ta moao, ta mole mole, awale a de se seina. Ai, e mawhai o na whaaloalo mai, e te whaalo mo atua pe asam stangata, ia, wale malau su, mai lau sunga al whawhea ngaina. Nala e sao langa o lai, e whai mai e lista ngata ia te e. Ai le pape te le whae, me pape mai. Ia, wale valo su mai. Le epe o le mea na e mani a tātou te tala noa ai a tangi. Ona e le leia le tangata ona na te le o sila fia. Io e leia le tangata fu le sasi mai. Ona e le i a oina le lei le tūlanga na. Ai pe o le wingo le mele ma te tali e ai nei marsunga le whaiwhi au. Ona o le to atele o tātou lewa i nei na whana nau maola mai Samoa. Ioe, ia anu sa fo i se lei loa. Anu sa fo i se lei loa. Ioe, pe ona whai atu. Leanga o le aravo o tātou whaanongolongo i ai male manino. Ioe, ili a ua tele tātou wha pēnā. Ia tātou te lei loa po ona ua ngalo. Ioe, ia tātou te lei loa po le ngalo. Ia po le ia o ia momua. Ioe, mena pi mana ia ona o leo e sui tūlanga ia su e fuaina i le tātou porkalame o le sa afia whai o. Ioe, so le batu pera ia te oe te au maia wha la patainga. Ioe, i le mamalu o le tātou atunuu. Ina ia mawhai ona, ia ona maa whai atu le marsunga le li whai whiau. Ioe, mai wha la patainga, ioe tau tuana. Ma oe Samoa, ioe, tātou na malanga mai Samoa. E sau le teimi e umatuel tātou vai teimi tātou wheo ti atu. O ai a whai mawhai a onga o tupuranga i whafonei. Ia, o le poporenga nā pi e watu pēr le hawa noa i a te oritina e au mai wha whautuanga. E au mai wha, ioe, ona o lau sunga lava o lo iai le ata mai wha whai a onga. Ia, e ui ina ua e marolo mai, ioe, ua matua fo i tausa. Ia, wha o ngā tātou lo soifua, ma tātou ola. Ia, e monoti ai upu ia i ka linga o tamaiti. Ia, ma fofonga o i tātou mātatua. Ia, a o maua le soifua maleora. Ia, tatai lava i le tau noanga po ia lau sunga le patonu. Te ia le alanga lava lea. Lea te itam whai e tusia ni tusi ma abe wha curriculum. Pakai po i lele i katonua onga. O iei Samoa. Lusila e si a unga o lai wha amai tū pēle ngala. O le lai tamu whai inu tisi. O nafa whai lele ma mawhai whai. O la ale taimi o te tunga mai ai, se pile. A lela alwa magei mea umai ko kwenye, tunga mai wai. Lena tonu lava, lena tonu pei o le winga tonu lena o le talano atu, martatu por kalame. Yo ine isola se si mea lofa tunga mau. Ia au le lava e tatu tupulanga la lovawa. Ia. Ai tapekai o nisi foi eu la ngona iai. O le au sidi a le nga whalong kakama le whalongo ngi mātua. Le lawo mai a kumu i whafole. E le vele nu po le no fot. Le lawo sasi solo wal papea. A la sa piwa skamama sikinga tawa ba o mai. A la mai le. Le la Ore fesili ia. E le fesili. E no que soy pela me ai foi mal. E la fesili le tau fai atu. Ai na ma volta tomta upua. Tapai foi ni. Tadi ada ia mai wa mana ia foi pasto a mai ma. Malatu satu pulangona le lepo. Ia, tato a isi me pengata. Ai kawan kata wa mata tu I lena lena sampai a mata tu ai. Ina ia mafai ona la ina pa tai le pona la mo le a pai malaga le sai. Ala ia me la iti la le. Ele tamo pia. Ele ya le wa na ia tato. Pero te sa atu ta le papao ta fono atu le pena o masa sai. Ya, si tam fai atu fesilia le nei vai. Ja, ore fesili, ja.
sa e tā ua i le taimi ua sola, le taimi le ave i le lau. Leana e saunofa pea a iei le matua po o mātua le taimi tasi, ia tu whaatasi arau lau i lalo le taimi tasi. O le ale mafua anga o la lea vaenga le tu whalo alo, ai se ai tu whaatasi ai, ai se a foi e u ai le fili, o le lau le pito le tia niu i le matua. Le asa o wha malma mino le ai tūnanga. Ia, mana ia sili. Ole wha malama la maina. Ia aua le mua lesi ai muli lesi lau. A ia palasi ia to o dua tangata sa ini mai tua. E loa ai fo ile mata alia au fai au. Ia o patasi atangata to onua ia tu fatasi la lau tai me tasi. Ole filina ole lau. Ole pei ole tu le na ole lau ole u ole filina ga iluma i tangata. Ai le u papa tua le u ese mai. E ele tanto nunga pa malia. O taimi o ele la ke tu malia. O lau uma tangata uma pe a fa pe o lai tamo mafa. E pa ele pu o le lau. Ai na le tu malia e ele filingo o le lau. E la te fa alo na ala ile tu malia. Ia ole apo ole tanto nua na fa Samuelu. Ole mele ole ave patasi o lau. Ia ke foi le ia ua nei fa pe ia la mua ni si ia o patasi la vai lalo. Pai le si to inga mai si le matua o pe o tai vale matua. I ke ma fali I komi se ka se ai le. Ile le mua ko la lai o le te mai me fa pena e o nei te mai me ana e po sapi ai foi ma sasi ai tato ai le ale pata ia ona le ale se pisa o mai matango fie bangale te tiro le lau o le tūre I le fili o le tū vai o le tū le iei le lapalapa o le tū malo le na e common sense le tatu e avere tū vai e u le tangata e whaai loa ai to tatu whaaloalo mana ia e u mai fafo le tū malo le tū malo le iei le lapalapa o le lau tasi le vai whainga tangi leanga ua tele o a inga I Samoa te minewa ai ia ai na o tua I sa vai manu I tua mamao le ia e wha lau ai sa ai e ofo ia matu sa vai ua tele ina ai io tatou mata vai male ni foi le o le kua sau le no fo mai nga I nunga lau o le popo lengana ai tataua ona whaafafonga I ai e tatou atunu matupulanga whai mai I mea na fofoa mai langa ele whaapeo tupulanga I la e to uru sa o mai le langi e mea na ui mai ai e le ala le o mai le langi a ua latou loa mea na fua mai ai na soifua ma le ola mana ia whatuanga e tatau lava la ia te tātou Samoa toi asi lava ringa ngana toi asi ringa ngana revisit rekindle revisit se ai lava I launga ngana o launga ngana e toi a onga ma toi a oa o lava o ilinga ngana ai a whapero la se nofo malo o naro la sola e se le manatu tau sa ili mana ia whaua mai ale ia mane pe ese whafasili mai o tato au mafuta de nei tu la o le whapea mai ia le li o vitawa to lima ua matele nisi fo I tangata matutua a mai a se tautalanga o na whapea lea ia o la usaunoanga le na ia o la lava e manatu e sa ai le mawhai o na tā whai atu e se ioi sa o le tasi le nā mea o le me fo le o ti ngā ta whanongu sese
Ia ata nufo tu amata ita ia no tūranga whāroalo fōi le ia o matao ai o le awhasao atu le me lumo matao istangata. Le aso lau sunga le whaia o ngai le tūranga whapea. E te tau o na whasao le temi lea pe tatu waruaru sisi e ia whapea. Atonu ele ia te au se whasao. A whaiale lea. Ele tuai te aiali. Atonu ai whaitai au nei lea. Nona ia se sisi kaimi. Ia wa sa wa sa no ele fai ka whapea aku. Ia ngā se ia le ngā whai loi mea ale siko inga. E kau kala mai ai mani e lama. Lama. Ia mana ia. Ia o le au ngā o le tatu taratara no i le ngangana. O le na ta ua mai le amatanga la vai lau sunga tamai tai whaiaonga. Le whaata ua ina o le nofo i le whaaloalo. I le tū whaaloalo. I to tonu a inga. E matango fia te lera le mata upu. Ona o aso whapenei. Ia o tupulanga. Ia o le atu foi la tupulanga le mamafa ele o tamaiti le sese. O i tātou la mātua. A pe wao ngāla le tato taranua le mata upu lea. Ua toi whafangu mai ai. Le ngangana whaaloalo e alofa le ngangana. Wa mafu ai na whai. Pe saola le mata upu. Ia. O le winga o lau fesili, o le alofa e mafuaina whaile whaaloalo. Le alofa i whaaloalo. Le mātua i tamaititi. E oa o le iai tamaititi. Ia wa aso ne wa sawa tamaititi pe o tala whaatonu. Sawa na whanofo ele se tala le mātua e lofa i lan tamai awa. Ia na le awa o ai whai o whi au ia. Fufuru wipu. Au se tasi tu ato le navaenga. Le tonu ana le wa matua ai. Pa mole matua. Talia te fautuanga a whanai. A papel tama ai ole matere lava i le inu pia. Ia tamaiti o la tina loto. O la ele o fia. E o feta nisi fo ile le tutu i mea ina ia le loa ato el tama. Ala feta nisi ma mafatia loto. Ili mea le paise o el tama o manavaki. Ona. Pisa male tina. Ia fafasi atu ai maspanai. Ele vinga na ole apo i ole kai kata ina mai le amata. Mole matua ta penga no sei lalo ma talia le fautuara a tamaiti ele o se ai a tamaiti la sai mai ai o se tua lalo o le tua lalo ina ia te toso ani ai a te tato matua ba la pola ni fa mai ia Deve ter taro pia por te aya ola paiar pia. Ai alofa matua. Pa mole. So ani atato fanau. La ole a fa pena. Len o abatua I for ile. Lack of communication is equal to commit suicide. O le si na fuanga na o le sasao mai o le atu langa whapea. O le lava le tamititi o le lopo fea a mapu atu iei. Alatu I le aonga whaingata mai le aonga sa le fale. Whaingata whana. Whapea mai le tama e le manava mai le taimi e manava ai. E sa uma moe uma whanau. E tātou matua. E laiti ngā lofa mafatia tamaiti. Wa ele kala papea. Ele wa ia mai o tau. Wa ia tama e pule au. Wa fea pa muta ai le atula. Fea fai e tātou te. Lea tātou. Wa o tuspa ia. Ia matātou fai kai tuspa ia. Ia.
o tūlanga umana e te tauana tātou toi mafuta i ai. E leo le expected a tātou tamaiti au stai mai a tātou. Ai pule a tātou le mewhai. Pule ai tina ai a lua taalo ma tapau le pou atoa. Ai tua i ana o nei tamaiti teine ma tamaiti tasi malitama. E atonu wale pāleni la ea tūlanga. Manaia tangi la sausunga li whewhiau. O te tiro i upu Samoa. O le upu o le ustai, ma le whaaloalo. Io e o lona winga o mea nai whai a tatu whanau. Au tātou la matua. E whaapale pale. Io e whaaloalo ma ustai e tatu whanau. Ai le whaapeara o tātou matua sa whai e la pini. Tātou matua e whaapale pale i a tatu whanau. Pea le wao tātou ma tātou atua. E tātou te usitai, ma awa i lo tātou atua. Au le atua ai, o le atua whaapale pale. Ina te whaapale pale, ma tu wawa noa. Ia, tātou, o le ata atua re nā o tātou matua, ma tātou whanau. Mana, tau. Mana, ia fwoi lare, e ele se tasi o whesili, ia lau sunga tamaitai whaiaonga. Na e ta ua fwoi temi wasola, i le vaenga leo le tele o leo, ma le tasi o leo i te tono a inga. O le se wha malama tili mai le tūlanga lea i le e au ngā le tasi o le leo i te tono le a inga, pe au ngā le lua o leo i te tono le a inga. E se te tonu lava i o sa inga Samoa? O pe le tūlanga la maltinaia. O le te sosoani fautua. Te sosoani fautua. E te tau po ina ele tama, o nā mana ia mea na e lua le matawha i oi ele tina. O lo o ia fesosoani mai ia te oi. Ma o lo o ia fautua mai ia te oi. Ia alanga e tātou te malamalama uma na tūlanga. E ia tamai. Wa le pule. Tasi le upu ustai tangata uma. Ai le pena o fa tua tuai amu ia se tama e mai ale anga alofa ata mai pa pale ma ono sai i le ba manai whanau ma le ainga atoa. Mai wai tama le tūlanga na se a inga fia. Mai wai Yesu lona ola o Yesu. Mai wai se a inga o le na a inga o se a inga fia. Ele a o ia la pua tama whainga. Ai pai ale ke so ani atu. Atu ua lalo atu. Ia. Ini nei vai taimi wa tātou no loko ai pale. Ka mole. Tali ai fautuanga e malaya ila e sosoni ai lau o langa ia malo fo i o langa. E tei ona tātou taimu whai e paso atu ai nei pia. Alo, whawhitai. Ia, tūle epa. O mta upu whapene, i ele ni mta upu whaingofie. I le whaingofie. E te tau o na pāleni le equation i mele. Isa, langa a tele fo tatu na oa i le tupao o matua. Tu lai mai fo whana tatu le lor vare. O le mea la te tau on tatu anga i ai e pāleni. E pāleni. Le te tau fo i on tatu tele tatu tala i matua. Ai tu fau whanau. Moni. E te tau lava o na whetau i tātou tilo whal matua. E le mwhai fo in tātou e se male a oa pēa, a oa i pēa. Matauria, oa ua tātou o le kalama. E se le upua o ao. E se le upua o ai. E se taimi whai ai mea na. O le mea na taun whai e matua. O le a oa o, a se a oai. No winga o le oai, o le oao, o le mea mua
a o le faia le tamaiti me se. Me se. E ala por tu sia o a o le tamatusa maonala. A o la, e lem fain tatou e se mare se mare sasi. E se lava tatou, e se ana o tatou tana taula. A se la tatou whana. Ona o a i rola i ele. E le fa, a pe mele a mai e tominusi. Le e tatau ona o tatou, tatou titiro fo, tatou le tupa o matua. I pa leni le mele. E ele tala le a mai lunga, le ofisite atu lunga. O ka folo le maonga ia tate tau me e ai i ngoa whapea ang. O lo se tangata e mafuta i le anganga o le atua, e le fefe e whaasao se saunoanga so se tangata. E le o se whaaloalo le nana o langona sao. Ia, si au maia tau whautuanga tai whaiaonga i le vaenga leu au mai e ka folo le maonga. O lo fa pe mai o lo sa o mole ia tau fa le malama u i le kalama le amtanga o lo o se tangata e mafuta i le anganga o le atua e le fefe e fa sao e saunoanga no winga fa pe winga lo fa pe mai o tangata e mafuta i le atua e le fefe e fa sao i anitala io o lo no winga o lo na finangalo a se le la unga ia fa o lo i taimina ia o le winga tonu na ia le fa o manato vai ai fa e tangata matutua ia tu ua o nu la malama le i le ia le so atu le ka mai matai le puti pasao e na fusuanga me ia lo ngonga ku mar ko inga sasa ko ia ngale wa lo le tasa ore sei to ya lo se la titi mai level manatua o over ai fo ia wi ia le tulanga le o le temi le ava o lai fai lava le fa tau o le matai na sau mai le malanga i o la tau lava au malanga. Ia ai le tai lava no o atu le tuolo wha tali el malanga. Ai oso mai matai o le tuura nafe mai ia walape le launga. Pe mai le matai le ngana na savadi mai no mai male au malanga. O le wha tau o le i o e whai whi au. E le i whai le launga o le te wha tau se i whai le launga. A mai tau ina ia ona e loa le o lai nape le launga. Le wingara la fasili whapea. Le winga tonu lava lea e te tau wai na tātou toi nofam toi au ili. Ma toi sa ili te tonu lava i lo tātou nofo i le vāwha alo. Ma lea wa tele foi matai wa la tō whaia le mea ole tu nātu lava le launga lea wha mai tala le ele maalia le whaalongo po lale tala ia wosatu seu le launga. Pe wa whai ma la tō wa mio le melo ta seu launga. Ia lala so banatu i la lea tū langa. A whapela o lela whai mai e whai atu ne au se launga e se se. Ia, a whameila le tasi matai e te o la se se, o lala le teimi e te nofo le teimi na pe whaasa o pela u launga whaahua wai pe le ai. Le tele sa u whaasa o natu langa. O matai. O le tau matai. E apu se fo ima e apu fo ia to ia pira matai ia le mpai fo la no ia matua se fa ka ora la tu la mena no kapatu ai ele le ia le tu ora i tama matutua tu ua nu wala e ia wa isi fo la ia ma isi le papela pe au fo imbadi ia waseu le launga na waseu launga au whalonga tu whai mai e tala atu le lafa e la te le iroa whai ia e le iroa whai ia o le sini le ale ainga ma le tarata le ia mali ia nara la e seu mai e a po i tarata la ia o le Pase atunga. Mana ia. Ele tu ua i tarata. Lau matua. Ua la mana tō wha male ita.
Ia ile se ia to le like titi le ai sai o me sa o la lenga se ora ile pa ya ma ile se le na ma sa ni te le ila nge se ile ile al fa ya I to tonu a inga, i le vale o mātua ma le whanau. Tātou tara no pere mama. Nela wa umana ina mai ana tau samilo ti nāpore ta mā. Ona waltu le whapea, o lau tala. Ia wa e lau le lei. Wa e lau le lei. Pa ua e lau le lei. O feo vaenga i e lua e au ngai ir fesili. E ta tau ana fesili le taimi wa mai, au le tau saminga, pe le ai. o le lau le lei o le upu whaaloalo na le maona. Ia. La sa o le tamatiti. Wa e lau le lei tina, Ia. na ma leia na, wa mwhaina ame whanau ia upu whaaloalo ne, ia la tau mātua. A whataitai foi whapena i to tono le ainga. E lua tua le tamatiti i whafo wa iloa tau tala i tangata matutua i le anganga whaaloalo. O le upu la lau le lei. O le whaaloalo na o le upu maona. Maona. Mana ia. Wa umana ai, wa maia na ai, wa maia. Maona. O le upu maona, o le whaaloalo, o le lau le lei. Lei. Mana ia. Mana ia le tatu whasoa ia ai ona o le tatu teimi o te mumua. O upu ia na e au maia o le tautenga, o le tau saminga, tau mafutanga. Pei o upu tā ua na, io e upu na e talawhenga. Pai ta i le upu le ua awelau tele le te minei. Na pei ai ale se upu talawhenga ai. Ai le se upu sa o talawhenga ai. Le upu le o le fofonga tā mafa. Sounds good to be true. But ele o se upu na fua mai ele tatou tonu. Upu na fofonga ta mafa. Langa o fofonga lava ia. E whaasinga. Io fōlinga. Upu ena mai e tangi. Upu na e talawhia ngai. O le tautenga, tau mafutanga, tau singa. Mai ale tau singa i o le pe upu na. Mana ia. E whaalungo tau whaafonga na i se whai na unga e au mai ere upu le nā o le whafonga ta umafa. Ia, o na o tatou roro la ia lea. O mea la na taipea o le ngangana fo i masa ni tatou o le nanu whaalongo. O lo whaalongo tau tarai resi e sau aru ai. E au noa maru sa ili o i tonu tau ai pe talawhia ngai le upu lea. E whaaftaira ia tangi. Nanga leo o mai tonu a tangi. Upu ia toru e pe wharena o mai tangi. Ai leo tā ua mai ai le fofonga ta mafa. Mana ia. Mana ia. O lau tau i loa atu e le fofonga tau mafa. O se whapea o lai whai le fono le nuu. O le matoa inga le iwa sa une le suamai ma whai po i se tamai mea susu po se saistu e ave ai. Ia po ni ia po i mani lau ia. O na ala tu lole tamata nei wa sa whai tua ma whape atu. Ia le tātou nuu e. O lea na matou mai ma le fofonga tau mafa lea. Ta sau nia e a inga e. E minusi ma. Tina po i ma le latou a inga li. Pena te tau i ele fofonga tau mafa. Pei o se mea fo ile le ave whaalau te la wai tele se mea whapena. Ia po se asinga po i. Se asinga po i wa si ia ki se malanga. Pei o lo una malama ia i le upu fofonga tau mafa. Ai le whape ia. Pei a watu ele tau mafutanga mal tau ia. Pei o mea nai te tono e tātou a ia. E tūmu mo o upu na ka tō a ia. En whai fo ina watu whaaloalo atu i tua.
Ai pe lo na ia, o le wa ia le fofonga tau mafa sa. Pe o fofonga tau mafa pe yo, ni se fo inge a mi ai o fua o ele, fua fa ele anga. Ia, ua fo iyo, ua mai. Ia a fa pe o fa putu mai a to talo mama. Ia, o le fofonga tau mafa nei e. Mo tatou mu o fa ele anga fo ia tau lele ama. Se mea fa pena. Ia, e te le tangi ia peo no whai atu wai ele se tangata o le e fia la vai. Ai asa ilia i tua, o i nā pe i tātou te loai, o le ale upu e ave le fofonga. O le fofonga e tātou te ave i fōlinga o le tangata. Ave i o na mata, o talinga, o le isu, o le ngutu se i tulou. O le tau mafa, e tātou te vai o le ai. O le ala si i tutoe wha matala la le tau le upuna pia. I ona lana ngana i atu whaiso. O le ala. I le fofonga. I le fofonga tau mafa. Se i langa leo tātou ta ua i wha alo. O le moni, o ta whaalonga fo ieri to tele fo ia o puna o ma poutu to e ka le sia o la to whaongaina la le upu. I le fola ina, ia, po le tuina ato fo i o se to nai sa whaatasi mai ma se tasi o ti a kono ia po le lava. E whaonga pela le upu le teimi i la tau o le fafonga tau mafa. O le fafonga tau mafa. A le lawa ta whaalonga tu le upu le fafonga, io e, po linga, a whaapela le fafonga fo i la le fe mai, ia, o le fafonga na tau longo mai, e whaisi tau mafutanga, e tā penda mai tau mafutanga. I le leo, e o tātou whaongaina fo i upo whaafiafianga, ia, whaafafonga mai. Ia, o le upu pe ua whialu, wa ia le upu ia. Ai pe ia le tasi, pe lasi pe lavalo na winga, pele ai. Ia, una o a uruanga i sa moa i sa ilinga. Ma suenga fui i lātou a tamamai i ngana. Le ana o te tara nua atua i le meana. Ioi. E le i masani sa moa le upu na le ngana le na fofonga tau mafa. O le tau tenga, ioi, i a upu tau singa. Mana ia. Ioi. Nā rai sa o ala tina. E le... I upu e toru e nao mai. Ioi, e sa ona upu e nao mai. A o fofonga tau mawhai. Nanga a tatu tue ilo i upu o ngangana. O nā rai wha le tonu e fofonga tau mawha. Nā marama lama. Mana ia. A o lea iei manatu e te vai e turunga i e tā ua ngā lue whaatasi o mātua ma whanau. E mea ta punu u. E whapea mai i a puawa al fosio. Sa o le lei a tau oso tina ai whai mai tu u te i ua i uatu i a te oe pe te i ua lua a vivea whatasi. Both parents should work together as one to teach their children. Yeah. Sa o le lei Mana ia. Ia. Malo, lava tina mo le whasoa i maupe ana whaalongolongo ai matamā. Se lau manawa se sa tasi a le leo tāna o le leo le matai ia ai a whai e whai ni fono wha le a inga e mua le tamā wha solo loa i le tangata matua ia po o suafa te tele e alu lava i le wha solonga wholo le maonga ai ti se i tangata e mafuta i le anganga o le atua ia le ala o piu te wha sa o mai le sunga ia ka wholo. I did say tangata e mafuta i le anganga o le atua. Don't look down, so se tangata. E tutusa uma tangata i le sila whanga a le atua. Mana ia. Ia, le ara pila... O le ala le mel nai fasino ye. A wole look down. No inga a wole fasa oa le o malamlama le fasa ungole. Ia, na lea pe o le ua apetaria mai vaenga lea ai ti sei tangata e mafuta i le anga o winga o tangata e fia i le ora whaaleanganga i le tatau o na vaai maulalo io e tatau o na tutusa uma tangata ia e pe o na me momore na o mai ia e tatau o na whaasao confront le tangata right away
Yo e o na tau vai tau. Ya mai peso fina ngalo na tatu taimi atangi. Ele fai ngofia e tau fa pena sunga fe au mun Moni. tangi. Moni. E leanga e paule me so o mero no fam fa sa o tante lumo tangata. O futi O fa sa o nei oi I lumo tumo tangata. E mero so ya o lo ma. E le ai la se file mu e mo I. Na fusu anga me yo. A o tangata o ye le ata mai. Le ata o le atua. Le ana o le tangata na ye me o le fetu nai. O le taimi sa o le o ye. O le taimi le tatau ona po pe tu se I pula site se taimi fo le muna. Taimi na tau yo. Pio fai te tenga na tangi o to inga turanga fa pe ilo ulea tal tonunga yo e fai na o tatu fa sa or tangata ya mera na popole ia ya o ai tatu Moni lava. Moni. O se fatang sia se manatu mai o tina ile tupale o fai fe au. Ile fatau waina o si o fafonga po o leo o fare tua e fautuaina I le ngaruanga. O le ase au wa aipo sau tangtangai. I le vā o le whaiwhe au ma le whare tua I le tausia ina o le ainga ai le ngata fo leo le kālesia. Ia ngā ruru e whātasi pia leo I e lua e whātasi ai. E asau whaalongo I la lea tau whaamarama ino lea I tu. Wa le si taimi e la tual whaiwhe au ia pā mata ana o ia e tu le whatua ai le whaungai se whautuanga. Mai I le wharetua po le tina o le ainga, tina o le kālesia. La sa whautuanga mo matu. A mai se lau le whawhi au na whatu. E apu. Mana ia le whawhasilu. Ai, e ia alo whano noanga le titi a I neumia. E iti matone le tupa tina. Peke ele mua ia I luma I le whaiwhe au. O mea uma e pe ia o na tino mai le whaiwhe au ia I pe apa pe poto atoa. O na lawa ngai lea le nāpunga le mau atua I le paletua. Ai, e tatau ko I lava I paletua. O na teu le vālea. Paaloalo le lei I le whaiwhe au. Makala noa le lei la ua I tua. Ele pape o atu I luma I o le ai otonga misaila I luma I o. E apu. Kala noa le lei la ua I tua o le alemta upule la ua nue faali. Kala noa I whaletua. Na wapu le sa whautua le whaletua I tua I le whale. Ai, pamule. E peia e vaaia ia ma whanua noa I se taimi. A le tūlanga nai ai. A tala noa le leila ua I le whainga o le ainga. E mawhai koina tala noa le leila ua I le whainga o le au lotu. Maluma I le. Ia, e o whai ai le leo le launga. Mana ia whai le launga al whai te au I whata I tai anga I whale tua. Ia, e ale leo. Wale mata upu. Ia mata upu. Ia malaki au tu. Ia, a whai fo I eise whesoso ani au tira. Belei, a whai o nā wa atoa. Ia, a mela na tatalo ma a mela na whaamaniawa. Tatalo ma le whai te au ai le I savali le whai te au anga I le pule la. A le I savali le whai te au anga I le lotu. Mana ia. Ia whaau le whai te au. Wai se o si li e kai whaau ua whai te au. Whaitua. O nai ai o e tina. Nai ai o e tina e whaau upa le leini whai te au. Ia. Ona patanga. E leo se mea whai ngofie le ane tu mai lunga le poli lama la unga mai. Ia le whaamanianga whae e ai ni mai tina. Ia. Ona aluai leo le tama. Sai ese tasi pai te au. Ole tindane nei. E oa I aso sao. Pakatai o ama. Keko angi Ia. E mai le tala asi fai te au.
tina e te malao o te alu e la unga i le asa pele ai a e whai mai ai le ai ia o le la o kono e sui se whai la unga o le asa o te le mana o te alu e tū mai lunga i o ai e se le mea le ai e whai e oi a ia e malie a ua e malie ma o la e whai mai o te alu e sa uni le afo i le la unga ai ia pisa o ke le oe a lele i o tātou parisa ele se mea tau la tūlanga ia mai te tau fo ia le tina o na file mu ma fa file mu fo ita maiti ai wale i pisa o ai me se a wa sa mi atu le fai fe au le launga o se taimi ta wana o ia ile na mapapa a toa ila na mata upo le a fai se talo atu ile atua e lopa pisoso ani mai ale se le mua ile a inga le pisa inunga pisa da lo mata wo so tua sa tani e te langa tuani mea po ia ia le mga la pisa ai makau ia o le fautuanga na male ai o yatu na mana ia ngale due fa atasi le tina male tama i totono le ainga ia ai fa pe foi ia le tula ia pe tama ile la ngai no le upu la le upu le ola ele o se upu a se fai fea le upu le ola a le upu ia ola ko itangata ma avatu ile kiliva tu ile le upu ola itangata aftai ia o se au papo atu le mana ia matango fie e au ngā umalava fautuanga e au ngā foile lau tō wha pale mai i le whi au mari ngā ruanga. Ele nā whai whi au fo ia ai whapena umalava i ainga umalava i tātou i Samoa. Tule epa? Ia, o le ina i whisiri e runga i tamete e tole a foa se lau manawa o whape mai. A whai e la unga se ia, e lo almalama i le upu lea. Se whaunga a sasi se upu o se whaupunga. E whaatari se umalava ua taratala noa whaasamsama noa. Ia ona tala noa lea. Ia, mana i fo isi nā manatu. Ta punu malo matango fia le issue o lo whaasoa mai ai ona ua tala whea ngai mo le vai taimi nei iai nei ta maiti i le pale. Ia, whaaftai lava mo le mata upu whaamanu tele le tua se mawia whaaftai tele ka foro ia, mo le malo malamalama. Kou le si uawi maias o lau mea tau mawha lea. Ia, puava al fosio o le fofonga o le ngutu a le fofonga tau mawha o mea ai po le sao lea. Na tapun uanga vale nga ngana fa anualo fa ingo fie e malama i aile fa nau na aiti e fa o ngā i aso uma. Se lau manawa e pei o ni upu fa anualo fa ingo fie i le ngana fai soo i aile fofonga tau mawha ua oro o iaia upu fa anualo e ave tu ai ngā tangata pi o fai fe au o matai ali i taua ula fale sa o tamitai. Mana ia. No. Aftai lau. Ia, mana ia le. Ia, ona o tātai mila sunga le. Ia, wale lei. Le afo i. O lau fesiri le na ufantu e fesiri ai i upu i pao matua mfana. E tasi le leo, o mea nana ufantu. Ia, nesa o wala pe tasi, pe au ngāre tasi le leo, pe au ngā lua leo. O nena wha mamla mai ele whai aonga. E au ngāre lua o leo le wāo matua. A tasi i arona winga pule ana o matai, pule ta māloa. Ia, ai, pale tonu uma ia a inga wai le sao se fautuanga. Ia, o te tonu o le vanga lea. Leanga pi o le upu na o masani e tātou e tasi le leo. O leo whawinga ina o tātou matua le melna. Ia tutusa mata upu e tarano e tina martama. E le whape na tasi le leo fausia e whanau. E mo o mia ta miti ia leo umai lua. Ia tutusa ia mea tala. Ai leo le mea fo le uma le tuor tama. Ai se le mea le. Na. Le winga la na o le upu. Me le ngā tatu malama kalama. Ia tasi le leo.
Ele o le tasi la fu le tasi nga ki a. Fia pule A ia launga tasi al ta martina. Na. Yo, Ma nei. tonu na me. Ma fa. Ma nei na. Ia, fa tai lava. Ia ole ale nei te ia se i. Ia fasina pese va vai ai foi ole nei tu la. O po e pesa o comenio. Tina po utai umana por kalame po. Tina, ia ole aso manatu o inisi vai ngo toi o por kalame de nei tu la. Fua il taimi. Ia, ole ua itula ma ata ato to subiva tatu minte to ia ona. Ia. Ma subiva. Ia. Ia. Ole a faua watu papea ole a Mutu fafo sei, ia, o tatou maloloa ia ina. Ia. O lea wao tatou mai maengo me ai. Ia, o le au paife au. E le lefo le le ilalo ma aua nei tu uani me ai i mutu. Ke tutu fo i lunga ma feinu ma sava vali solo ia ele e tulanga le leilea ai sa ini le leile a fafano o mai fafano o le falo alo o mai tatafi mai tatafi o le upu o le beape fafano o le tatafi a papopula ele mai ia ua mai tatafi ma le solo e la ilua le lele solo po le solo tamai solo po le solo pe patu i lunga o se ipu mapupula lai titi o se ipu foi le tau o le sasa ai e me whakati a le solo i lunga o le laulau pe o le mele masani ai nana saya al pepa solo ia velo atu lungo le laulau tu pale le kama ipuna ia pale le solo ia ma fala ile solo ia po ie fa mango ini ia au ole tautuana le para tulena no pale ele au tautua tua le kai na le tautua tua vai ole dia le tautua tua vai ele matua sa fa ele foi ele pa tai fa ele vai ai no foi tua vai ele le te no ko la sa ni e vai e ma ka i leia ia tangata lai tau sasan i le vana la umana tau sasan ala e fawa ya le ki luma po le lau fo ila lesi mena leina no fo fa pena i tua vai ta wale tau tua vai ia babele le oso ma ia babele le ngaioi ona arilele ma le apafano i luma pe awalau leleile tangata i luma tu le apafano i lalo ai fo'i mai maipu ia po le laulau le ua maitua e si au kai te avoi e lawa ua muang kalangoa ala ua leva nga tūlei mai le laulau po ua leva na a mai leipu ala e whaile ngi ma le ngā ia koe oso a ia ele leila ia inga a isi a inga ia e pa i loa ma le ipu e koe inga i le lupe a pape e ma lo la o le utama e pape ngā le a bio eile le manatu fia faali ia le avo i Samoa o le mawhinga ngalo e tau le au aunga le lo tamaya te malu tina mai avele vaile o ilo grandma avele vaile o ilo grandpa e sa fari sa o tua whapena awane wa atu whapere o lima mo wha e kisi lima o fusu iai upu ia ipu ia aru sa wape o grandma lai nofo le tu tawanga vale
ave sa o le vai ai ai aua nei wa atu wa fisu ia i pu whapea. E o mea te mire na whengalo i tea e tu mau pe lava na fo. I la wa awa wa aifo la i nei le whai nei wa to telefuta meti wa ia ta te moza fo e tau wha masino atu ia paula wa tamaiti ia a ulava ia. O le taimi o te ale ave se i pu vai e se tangata. O te mana tuare nā tale le whengalo i tea. Mai ia e aru sa o le tuanga vale tu le lima nga vale o le lima tamatau tu atu le lima tamatau a wale fisu ia i pu wa e loa e pe masaru salo le aveno le vai ole mea tonu ana o ile ia ale ngata foi la ile vai a o se me holo se salati podas yo ia la o vai mai lalo la o fisu ia i lima no ia e aí de basta o salo e papel da meu pessoa aí é como ele se pô ela que queria se pô le yeah wa é maneia fa taila e afa maneia fa pouco wa fa no to mana tu sa aira ta sa lima yo no te veri sa lima temina ia tu le pa isa si au fa popo mai Ei, o le tu pere ava no i na o no tatu temi sa no mai pe lava tina ia ole tautua la ta ole tautua tua vai ono e no foi au fai fe au i o nga vai o le ele matua fa tai le foi le nala ai pei ole suenga ole au kau foi le ave inu eto o le ia vave le oso o le fesili la tangi o le fesili la morsi la fia pe o le tau tua vai la o se tau tua le lei o se tau tua leanga o le tautua le lei aua o le amatanga na o tautua ia tautua tua vai o te auai fo i le na e alana o fesili langa o le il fesili le la lo o tato le fa pe mai ia se lauma ia tole foa io tole foa o le matai sa mo io o le fa pe mai tole foa tautua tua vai e le o se tautua le lei e tai pe lava o le tautua pa o ia o te le auai la e le ona o le tautua tua vai o le tautua matala o le tautua e le nof le tautua fo le fai mali tautua matala matalia ia matalia va ai luma ma va ai tangata lai ta ai le se tautua pape ai o nai tau a mai le upu i le fape o tua fape o tua vai fape o se tautua le anga tua utua se upu fape la ai le ai o le tua vai ele pasa o le lima va o le nofo i tua o le vai o tua vai ai le matua pa tai le lava masau fai ia fai la ua ma ona mai tangata ala lava sau fai ua tuai le oso tautua mataalia manaia ia mataalia manaia mataala ia sauno matina ia faapela foʻi la e faasologa i luga o laulau nei manofoa le ua tele ni faaogā i nei ia o le faasologa foʻi na faasologa lava e tasi pei o laulau i Samoa le siiga o ipu ma tulaga faapela ai foʻi ma se faafeagaiga ia o lona uiga e taʻi muamua lana tray e ave muamua ia faasoʻā o atu ai lea o matua tausi ma matua ia ora ofisili vaenga lea ora talatai le ona o lea ua tatou le suiga o le taimi o lea ua tatou nofo luga o laulau e la tatalanoa i fafu i amerika nei e ala u saufafaʻi le saufaʻiga luga o le laulau ai o ulua o Samuelu o lona faletua ia o le o matua o Samuelu ia ma le vai fo ia sau e loa ma tangi lea se mai tangi to ainga noi lona winga o lua ma roto o lua o matua oe o lau sunga ia ma matua o lo fatua
Le la filo I mai fu. Tangi tata. La se oie mo mua serve. Oie mo mua avela na ipu mafulful. Te e mua la ave ia tangi. O le tangata asiasi mai. I te tonu lo ainga. Ona whasoro mai le ia te la tau matua. Mane. Ia peo se au. Pao popo atu le nai le. Mane, ia, whaftai. Pasia la o se lau tong. Mana ia tele au ngā tele. O le tasi leo vaenga e whalawi lope lava tina. E ese foi lau ia whaalongo i le pālangi malana ia tū le whaaloalo. O le tū lava le whaaloalo le pālangi, paula le upe fia le pālangi, excuse me. Paula le upe, excuse me. I beg your pardon? I beg your pardon. O upu ia. O upu lava ia ngana ar kalama le pālangi. A le whaonga sa o e tangata. E pe e tau ita i le pālangi. A wa aila i tā tau li o langa o le pālangi, ma le wa ainga i tā tonu li o langa wha Samoa. E wa aile pālangi i le tau sia ina o ia pe a tau nua tu le whalo tangata Samoa. E fesili. Why me? O lātua fesili lea pe aise a. Pe aise a. Le lau māneir po kalame lea. Ia wao ngā fwoi wala tuai mawa whau mātou nei whai au Samoa e kālesia pālangi. O na whaamatala au ili le whaamatau whaasi le sili. Le mafu anga. Wa lai o na mua ai. Ai muli muli. Dai lava. Ia mela e au ngā tele le mata upu le wale. Ia ma penta tala no ai tu lepa. O pālangi ia pawale lea. Excuse me le upu wale. Excuse me. E mo ile please. Ia e sea saluta mo please. E wamasani fo ila tu e arvo. Le ngangana e. Nā re ma mafa lava upu. Ia e leo sea nganga whaalu alu. Nā upu lava nā o lai. E so ere ngangana ma mena te pā Samoa. Ia. E sea i lava Samoa ma le telo le ngangana. Ia. Tina o le ase isi whao popoina o le. Le mana i lava tala noa. O le tatoa langa upu. Ia tau sia. Ia tau sea ola o whanau I mele nei. Ua tau sea ola o whanau I mele nei. Alona winga o le upu tau sea. Mati. Kapue, whaatonu. Ki mai, maawai. Ia tupulanga lalawao. Tupulanga talavou. O le upu whaaloalo mo tupulanga lalawao ma tupulanga talavou. O le la au o le filinga. O la au o le filinga. E inisi ala upuna I whapea. O whanau. O le sila tali mataunga. O whanau. O le sila tali mataunga. O le sila o le uamea malo. Ia a o le avi whanau. Uno winga. O whanau tali manao. Ia o whanau wha ia a inga. Whanau tali manao. Ani mea e tangi atuaina I mātua. Ia e tau mawhai lava nai whanau e whai. Mwhatau nu. Mana ia. Ia wha ia a inga. Ia langa se mea mālei ta whaalongo atu ia tātou whanau o la e tau leia mai ia I se nganuela ia po se mea si lunga lang tūlanga ia wha maele mai pia mai te tonu lava o le ainga mai te tonu lava o le awa oa a mātua I te tonu o ainga Mana ia. la lai le tia la upuna o whanau o le sila tali Ia, whawhitai. Mana i o le temile nei i wato I 5 minute. Na whapena whola ni tātou te amatau mawai. Awa matango fia tele le mata aupo le nei tū la fiafi. Tale tono fo I wa
whamari le loto le au whaafonga re ne tu la fiafi ia me se fōi o tātou usu a whalongo mai. Ia, tui le epa o le ase whaopopo manu ele i. Ia, le ona o tātou teimi manu tā teimi o le ia por kalame o le li. Ia, o tātou, ia, ai o le ua lua tu rā tātou por kalame whatasi Martina. Ia, o te loa tangi o tātou mta o le a whaau le tātou por kalame le ia sfaro te tasipe a o lo finanga. Ia, wale. Ia. Ia sauni. Oi, ka pelas whakaile lea o le Good Friday. O le Good Friday. Ia. Ia. Ia, marolo o ia lau por kalame le sfaro ile pangana o io e. Na, o ele fai ngā loko e sauni le po kalama. Ia, e langa o le tautua lava ia e le marolo, io e whaftai o le nā. Ia, watu ia le amanoa. Ia, te oti nā mai se tātou tala muli. Ia, o na tu atu le sunga i le whaifi au e whaunua por kalame le fiafi. Ia. Mule atu lava le whaftai te le lava. Tai atu fo i le vaenga o le leipo kalama. Si po kai foi o le kai foi fo i le pase au ma le awa o tono o le studio. Ia. Whaftai te le lava. Te le pulei ia te lia fo i le mana ia fo i le talkala noanga ma le leipi whaasoa ina. Se ana le se anua po ele lua whaasoa mai. Ia, e whaida vale lama le taumwhai atu le po ipo talama. Ai, avatu whaatai te le lama. Ai, siri ai le whaatai i e po isa komeni mai ma a mai le whaasoa. Ia, le manuia le lei te tono ipo talama le lei. O le manuia po le nā lau whaasoa mai ma le tufa mai. O se ele na o se po kalama na o mātou a tātou si tau au ma tātou te alofani i le leitu la ia ele tau lama po i lisi vaenga ai whaftai te le lama tō finangalo sa au mai pai lava le tangi ele pumate ma se patala ula atu whaamagalalo whaamole ia tātou talia le whaasoa atu la me te pinangalo ai ia wawa so inai whanau ilo ina loko mai ili so se ani ai matua ma e se api ma se teni ia e sai waso e halu waso a ola e tua ia inai tamaiti ma toi a tidi ai latou ia e mai se la tu nei ma lai whanau ko ina ola inei ia ole kala pupu atu lea ia vaelua tutusa se tātou manuia tele ina whaasoifua ma ia maua se mālolonga leia fiafi whaamalia po le atua le sosoonga o le lua mata upo la whaapeanga iai ia manatu po ia sai e vai ma le ai whaamarosi pele anganga o le atua ia te olua whaamaloa atu po i le lua taipasi le leibai te i le leite ili mo te soso atua le lua po kalama ia manuia le atoa fiafi Ia, whaftai tele lava, ia whapena fwoi ona ei manuia o le tua le nai tua le ainga. Ia, whaftai lava le mo le tato por kalame le nei tua la fiafi. Ia, wha soi fuaina, ia manuia fwoi le fiafi. Ia, tapu le ola mo tai au le soi fua ma le anga le leo lo tato tamau le langi. Ia, soi fua ia manuia le fiafi tina. Ia, whaftai lava. Soi fua. Ia, soi fua. Soi fua. Ia o le nā sa mua sa e whaafonga mai. Ia o mātango fie fwoi do tātou nei a fiafi, whapea na tātou whaatasi ai mari tina. Ia tangi. Ia o maua e fwoi tēnā awa onga mo tātou le nei tō la fiafi. Ia le nei taimi i o le a whaua wina pēr tātou por kalame. O la whawai o tātou fwoi.
Ia ora vai foi o le tatou prokalami se pese. Ia ona whapena foi lena to e whaawawina atua i se taimi o i luma. Ai whaftai e tupia lava ia te o tau uma lava i le mawhai o na whawano ino la o tau taimi. Whatasi mai e le tatou prokalami le siva fonga o le tai a Full Radio Samoa mai Long Beach. Ia whamanuia le lofa mareanga le leo le tua pe o lana masani ia te o tau le taimi. Ia le taimi le nei, ia usimala tō whafonga se pese o saunia ma o tau. Tangi tu I ai nei le nganga Toi fia te pai le mafutanga O e pele I le loto Le nei ua vala vala Mamana tu I whai ngata Ona ole ngā luenga Ui I lea olo oia I le taui Ua saunia Whaamalo si pea Whaamalo si pea E whaavavau lo tau I lea Lo tate I talinga lolongo Ina ua tu mai le to'o O le amu le foanga O le finanga lo lea o le fono No ulu ue ai se a ea Ua whai ai I ta whaapea Tama whanau moni ua e la foa I mawhaatawhea Whaamalo si pea Whaamalo si pea Ole ola e whaamavau lo tau I lea Ta pene ko fesi I ta I solo Se sale vi e toa le loto A o Israelu a tatalo I aso fai so Le nei uwa fai lo mai le tali Tangata umai na ia fea lo fani Tumu ngau me uma o Yesu le ala I le langi Whaamalo si pea
Ia o re taimine nei, ia usi mai lau tō whafonga, lau tō whanangolongo, I tala me te tupu si o tātou watanu o Samoa I le nei taimi. O I le, my bad, I o taimi nei I o tala mai I te tonu o le lau whanua o Los Angeles, ia usi mai lau tō whafonga. Talama I lau whanua, tala tamua, ua tū malo David Worksman, o le vaasa whai ei o a onga, ua whaasale sami ma le one, ua whaititia o whaalavelave I Amerika, o le li pese o Pia Withers ua maliu, o le whaalavelave mai West Covina, ua maliu Jeff Carotho, o le sailinga tupe mo tamaitia onga ma ainga, o le whaitionga e whaasanga I le Zoom. Ua ufitia le tumalo ma matanga luenga o leo I Riverside ona o le malanga a le tasi o 5 tamatau o le matanga luenga. I lona talia o le vā, a toma matanga luenga va I fafo. O le sasunga I a David Worksman ua tumalo o ia I le po o le aso tofi. O ia o le tasi sa wha malolo watu I lona a inga ma le sasunga I a te rau yang, le na ripote ina mai I la tātou tala vai whanua ua maliu o ia. Nai loa le malo si o David, au iai o ia I te tonu o le maota ngase. Ai peta I wa whafose ina lon toi tinga ina, mai uai ina maliu, e pei o le ripoti, a le tamai ta I pasi. O lana sasunga, sa ngā lua o ia I le matanga luenga I le awhi I vaselau I vesfu manavalu, lua se fulmane lua o tau sanga satau tuai I le malo o Amerika, o ia tu ua si ona to o lua, ma le whanau e to a tolu. O le vaa o le Pilgrim, e iai o lona o ngā tele I tamaitia o ngā mamai moanga. Ua mori mawina le ngotu atu I leta ele o le Sami. Na vala a wina le matanga luenga o le Sami ina ia la tau o na taumawhai e la vea I le vaa. Sa whawawe o na suesua ina le ala e mautu ai ma taumawhai ai o na puipui le vaa. Na tofu ali e wha mautu le nei vaa, ai pe tai walangona mawa ai le ngā pāpā o lau papa o lea na tau fia ai o le taumawhainga. Sa whaia foile nei sa I linga se leni, e toi wha fawina ai le vaa o le taimi nei, o le vaa wasili atu rona tangu tā, e winga I le toi wha fawina. Na whaia le tulafono ua whaasare sami malioni one, na whaia le nei tulafono e hao o na sidafia e le toa tele, le whatau e ina o le pui pui e sili nai lo o le tonga fitia. Sa awai atu leo leo I le Sami ina ua mori mawina se tasi tangata sa whaase e o ia, ma tosa o ia e le vaa e whaonga mō taalonga o le Sami. E tauru se fulmari 5 minuti o whaafiti lana sunga e tuu le Sami, na ia o na se 5 malokai nai e leo leo le matanga ruenga o Malibu, ua toi tatala o ia I tua mali pepa ripoti atua I le whaamasinonga I le taimi o mua mua. Ua tāpungi umalava o matawhanga ma le Sami o na ore coronavirus, o whare ainga whapena ona tāpunia o I la tau, talu mai mati I le aso lua se fulu ma le fitu. O le taimi nei ua whaititi o whalawelawe ta tupu mai I le tele o I tu malo I Amerika. Talu ai ona malo lo o tangata I a inga, ua tele lava le suinga ua taule ai nisi e whewai ma tūlanga e ali mai. O le ripoti al matanga luenga o whalawelawe, o le ao ngā o le nei taimi, ua la tau na whasosoane atuai I matanga luenga umalava o whalawelawe whaafua sei. O le mori mau e whapea, ua mori mau wina le saoloto tangata e whewai lunga o awala. Sa ta ua e whaatonu sinia o le leo Alex, o I lato uma le taimi le nei, ua whaonga ino o lato taimi e whasosoane atuai I le malo, I le wata I lato o lo a whatia I le nei mai o le coronavirus. O le tāua fōi o le nei taimi, ua lava tāpena ai o le ofisa mō fuafuanga mo le lumanai. Ua maliu Pia Withers o le tangata pese tau ua ma lea na tūsia o le pese o ta ua o le lean on me. O le maliu o Bill o lona fatu a inga lava I le valu se furo tausanga o lona mana o mia ina ia tūsia o pese mai te tonu a wali o langa mana soifuanga o le tangata. I le tausanga muli lava o lona tō soifua, sa ia ona whātasi atua te tonu o le la au, ma ia whai ai o le saunuanga e whapea o lau nei pese o te tūsia I momo onga malangona mo tangata lau tele. O lona maliu, valu se furu male tasi ai o tausanga, wa ia tu ai o le nei soifuanga. I le tasi le afe I vasalau fitu se fulu, na mai tawina ai le tale ni o le nei tangata pese sa ia ona tūsia le lean on me, Ain't no sunshine, but a lovely lady.
E whaatolu o na manu malo o ia i Grammy Awards i le o ngata tonu fo i o le tasi le a feiva se lau valu se fulu. Na whaangata ai o lana tusi pese ma malo lo ai. O le tusi mai i le ainga whaitawina e whapea, o mawhatia i mātou i le maliwa peo, o ia o se tamaha alofa, ma tau saafia i le ainga ma whafo. O lona winga, o le alofa ma le anga le lei mātou te tau ave, a e tarusia uma i le tootele i a whapea nā, o na whaanongolongo pe i ana whautuanga, e mafua mai i ana musika. O le tele o ata tifanga mo whaangaina o ana musika, e pei o le Black Street, No Diggity, Will Smith, Just Two of Us, Black Eyed Peas, Bringing the Gap, Twist Sunshine, The Hangover, 28 Days, American Beauty, Jerry Maguire, Caroline, Flight, Beauty Shop, and The Secrets of Pets. Sa ia o na tā ua i le taimi o na tānaranga at Rolling Stones, o la o pese muli muli, o la o leo fo i lea o te tuua mo tangata o lo malo o Amerika ma le lalolangi. O le tinaya Marcia ma le whanau o Tad Macquarie, ua malanga o ila tau le tamā, o peo e manatua peo ia i te tonu o le nei o langa. Sa ia o na tā ua e whapea, e au ngā tele lo mātou tamā i le tua tele o tangata lau lau, i le ngata i Amerika a o le lalolangi. Peo ia manuia o lau malanga ma le siwhafonga o le Taia 4 Radio Samoa, Long Beach, California. E to olua ni tangata na maliliu i le whale Samu i le awha o le tasi i le vavea o le asofareile. O le nei whana velavina tupu mai i te tonu o le ai o Wescovina. E tanu watu la o fui mo ua mu atu o le whale ua tino i le afi au mo ua maalala foi. Sa whapena o na taunu atu ai te tonu ma la o fui mo ma sue sue ai na mau ai o tino o se tamaloa ma se whawhine i te tonu. O le nei taimi e le o mautinoa le mafuanga o le nei afi, o lota otu atu i lima o le isu sue ina ia lātou mawai o se tali o la lea wha lave lave. Ua maliu Jeff Caruso i le tasi le afe, iwa se lau, valu se fulu, wa e mai ai le skateboarding ma ua vea le te tonu ma taalonga whatau vā o le mafau e ta ua o le Ask Games. O le nei tangata e suafa ia Jeff, e manatu ai o ia i le whatupea o le tele o taalonga sa whapena ona iai o ia i le taimi o la titi o lona o langa tala vau. O le aso ua whaase e mai ai o ia i le langi e tusa ma le ripoti mai ilana wo e whapea. Was whaase e atu o sia ua pele i le langi wa ua tu ua le lalo langi ma pōpua ngā ma whaingatā ai tu ua i tātou malo i mata. O le taimi nei o lo sa ili tono le autapisi po le ane mafuanga o lona maliufa a fosei. Na tā ua e Tony Hawk o Jeff o le tangata tau vā ma tau wivi i le whaangaloina o la ua pele i la unei loto. O sa ili ngā tupe ina i au ngā le i tamaiti a onga ma o lātou a inga. O le CBS LA, Hot Radio, LA Judges, ma le LAUSD. E tasi ma le ona Freino Mera o le sue ngā tupe. O le nei tupe e tau au i nātu whapitua mo tamaiti ua le mawhai o kompyuta ma a inga lima vai. O le 40% o tamaiti na nofo i nofo anga e lima vai, ai o le whaamoe ia o onga o ila tau ma ia manuia lele manai. Ua mai tau wina le ngā solo mai o mātua ma tamaiti a onga ina ia fia maua o le afef soa soani. O le saunoanga lea le pule a onga sili a Christine Burner e hau noa lapa ma le whaafasili na ona tu intaua awa tu iai ia te ila tau mo le whaonga ina. O le tupe a tō wa whapena an fisosoani iai I mea ai, mo I lātou I le taimi nei a o whawhia ngā iai ma le coronavirus. Na tā ua e Matthew, mātou te mana o mia lava le au fōhai, na ona mātou whawhitai lava, mātou te le whawhisiringia le au whai o lau fōhai. O le ono I le tai au nei na amatai nai te tono le CPS, te ia taunu mātou I le pō I le se fulu maritasi, e tapuni ai o le sa ili ngā tupe. O le rua awala watu ina mai whapea e mana o te fia fisosoani tuai o le cpsla.com o le text fituano lua fituwalu. Ua tele whaitionga ina ua whaonga le toa tele o le Zoom. O la lea sa whatarase ngai e le mafu anga a tōle ni mata upu o na ua toa tele o tangata ua wala au ine ta tonu le ofisa o leo leo ua whaale au ngā ina le tele o la tō whanutanga. O le so na vala wina ai le CEO o le Zoom o Eric Nyan ina ia whaia o se whatatau e pui pui ai o tangata mai lana company. Mana tua o le whaavalawe fwile sa tupu I le Facebook
o le talosanga whaatono ma le tanga luenga o tangi mai o ripoti o tangata e pui pui o lātou aia ta tau. Na saunoa Eric, sa o le manatu o tere tangata whaonga ina le Zoom, sa o whaia lava mo fono whapisinisi, sa whatarosanga ina o lana ofisa na ia whaile whatatau ia saunga le mo o tangata. O le taimi nei, wa whaonga inga o ino e tatala, ma saini tonu e tatala ai o le Zoom. O le upo muri ma tatonu e le ofisa o le leo sue, whaonga tatau o le laisene, ai awane e toi tu ua atu i whafo le whalawa e tele, e pei ona masani ai. O le taimi nei, o whaongai te tonu la au tele, ai le ngata i lea, wa whaalaisi neina, mo so se tasi lava na te whaongai ina o le puipuinga, o lo ilalo pia i le vava ainga le ofisa o le Zoom. Ia o tato tala na ma i lau whanua, whangalilo Samuelu al popotua vau ma ta wheo siwa whonga o le taia fau, ia manuia lava o lau wha asau saunga. Ia whaftai lava ia o tatou talana ma i lau whanua i mea o lo tutupu e ta tonu o si o tatou nei i tu malo. Ale ngata i lea ia whapena i le lau tele atu ia po tofo i o nisi tu o le nei vā pia pio lo tatou o na fuai. O le taimile nei ia Samoa taru sia o whamalia ina lo noto wa sila fia mai fo o mea lo tutupu le nei atanu ia whaftai le mafuta mai. O le taimile nei ia o lava vai foe e le pese ta ua o le tasi le loto, au si mai o lau tau whaafonga. Ia tasi, i tatu uma, i le tama, o lona lofa, ua tata maua, lea i le lalolangi, tatu ua tasi, so atuli, matata, i le anganga, feso soani, na te paia, i tatu uma, ina ia tasi.
Ia talofa lava o le temene nei, ia ua 5 minuta te ene le tula e valu i le po o re aso whareile. Ia whaaftai, malo lava whaatasi mai i le tātou por kalame, ia o le atu ina atu saa pe le tātou por kalame whaapei ona, patulanga ina mo le afiafi. Ia o iai fo inisi o comments o le o whapena ona na ilunga le tātou lau. Ia sauta taimi ia ona whaitu ina atu lea, ia o le nei taimi ia o lo iai o tātou tala mai i Samoa, ia o la whapena o na tu ina tuere tātou whasara launga le nei taimi, ia tātou te whanongo longo i tala mai i Samoa. Use mai ala whafonga Samoa. Talo whātu i pa ia male loa loa si o tātou atunu u Samoa, o maa o mai e tātou whaasana launga, o le leti o le si ufufonga, o le tai au fau. O tātou au lia le manuia, le si ui o tiu te mga luenga o le nei vai aso, au lia le manuia le asfarele le nei, o le aso tolu o le maasina o Apirila. Ia, e ui lava na pona tia lo tātou malanga, i le nei fo i vai tau, o na ole wha mai o le coronavirus. Ia, e le wha e titi ai lo tātou wola wha tua pea, i lo tātou matai sili i le langi, lo ia wha soa mai lo tātou soifua, ia ma tātou sulu iai, o ia lava ole fo mai sili, manuia mea uma ilo na whaatasi mai. Ia, alo mai o le nesi le nei o wha o poponga, o tātou tala mai Samoa. La tumu atu a tātou tala, o le so u ato iai le lua vai aso, talu le tapu o polo inga le malo. Mo pui nga lava ono o le wha mai o le coronavirus. I le mai ai la o le whanotanga a le kāpeneta, masui o le fono a e ka le sia so whaatasi. Whaatasi ai male komiti o whaalawe lave tu tupu whaafua sei. O whaalia i nei le taitai o le tunu le fionga i tu le epa sa i lele malia le ngoi. Le toe wha o popo ai lea o le isi whaava yaso i le sa olo i ai nei Samoa. Ono o le wha i te tenga lava i le wha mai o le konviti te fulu maleiva. E tele ni mafua anga na sau noa i ai le taitai o le tunu. O le mai tawina pēr lea o le wha o popo o le whai numera o le pepesi ai o le wha mai i le tele o tunu o le lalolangi. O le tau fia pēr lea o le malanga mai o vaalele i totono o le atunu. Sa no tu le epa i e fo inisi o swinga o le a whaia i le nei polo inga o le a tanga i ai le komiti o whaalawe lave tu tupu whaafo sei whaatasi ai male malo e au fi ai le tatalaina lea o whale o loa te tele inisi o i tu la wha popo. O le a tanga i pea ia le komiti whaatino i tu mani awala lava le saunga le mu o si o tātou atunu. O nisi o tala, e se fulu fitu le au waa e au fi ai me le kapteni, o le ledi Samoa tolu, fato a fo i mai le latou fai ngā malanga mai fiti, i nisi o ngā luenga toi wha le leia o le waa. O le aso lana nafi na tau nuu mai ai whanua le waa, o le a le mawhai, o na taula i le wafu i mata autu, o na utula fono puipuinga o le saunga le mu, ua to lima nisi waa fi ai tutono, o le atu nuu fiti, i le wha mai o le coronavirusi. E se fulu la aso le ale mawhai o na tau le waa i le wafu i mata autu, o le au wha au peo lava i le ngata i whale, wha pea i fo i male kapiteni malona au waa, e i vanga na umai ale se fulu aso, ia o na wha pelo lea o na malanga matula wele ele mai whanua, ia le au malanga male waa o le lady Samoa tolu, wa lava le sao ni atu, ia na whai ngā malanga masani lava, i le waa o motu e lua o upolu masa vai. Na au fia e foi, ma le vaa leo lo malanga atu le vaa to e lau ma Samoa, na tau no mai le atu nuu, ma wha peo ai na ua atoa leo le se fulu aso, o le so la le fato a taulai, i le wafu i mata utu, ma lau ina atu i auta, wha pea ai ma le pasese, i le wafu i mata utu. O nisi o tala, o se teimi mua le nei le tala wha solo pito, o le aonga universitea o ao Samoa, ua wha tau nuina ai le wha au unga o alo ma wha nau le atu nuu, o lo au tau wina i le universite, ua whaatino i lunga o TV, ma upenga ta whailangi, o na o puipuinga lava, o le wha mai o le coronavirus. O le porkalame o le nei wha au unga, na mua lava i mea masani, o se upu wha lea nganga, mai le susunga i le wha whengainga, o ia lea o le taitai o le sauninga, o le susunga i a Reverend Se Nala Luaman vai, o le ekale e sia e whakasa, mai vai va seuta sa whengai, ma le lotu a mata. O le saunoanga au tu, na saunoa i eile fionga i le amalu le tātou malo, lana fionga tua meleli i whano sualau vi, vale toa le lua, o le fionga i le whaao le universite, le fionga i le susunga i le li profesa Eric Tuiloma, sa saunoa i le upu whaafe loa i o le aso.
na whaaria le li professor o le whaalua ele nei ona tolo po le whaau unga le whanau e ona sa fuafua mai i le whaau unga i a te sema o le tausanga umawai pe ta ina tolo po ona o le wha mai o le misela na tolo mai lea i a February pe ta i o le so o le whato a whaatino ai i le mai ai lao sau noanga au tu na wha solo ai loa leo to laulaunga e li matamai ta i whaia onga o wha atu funganga ese i to tono le university a matamai lava i to sipasi wha ilonga tipuloma wha pea i ma wha ilonga tikeri ma walulunga o se teimi mua le nei u wha atino i wha pea le wha unga le university o Samoa ona o le usta ia lava o polo inga o lo i aile nei vai tau i tu langa o wha lave wha fuasei i to tonu o Samoa. Ua whalau lo mai foi e le fionga i le li pāle mea o le asolua o le mai asa fau o le au sui ai le fono au whaitu la fono o le pāle mene o Samoa mo le talanoina leonisi o mataupu ai mai se lava o le talafa o popolo na lua o le tupe e anga i tonu lava i le wha mai o le COVID se fulu ma le iwa. O nisi o tala o se tala fia i le silia lea ma le to lua sifulu atu nuu i to tonu o le Pasifika e au fia i ma Samoa o le amawhai o ngā ngawaa. I se fisosoani e tawala mai lea i le whainga paanga a le whaalapipitonga o le soifua malolo ina i le lalolangi le WHO whaapeai ma le fono ta itai o le Pasifika o le Pacific Community le SPC. O le nei fisosoani e au fia i ni me whainga luenga. Pai leo na whaonga e whaatino ai suenga mo i la tau o masalomia i le whaama ioti o le COVID se fulu ma le iwa. O lo ia i le wha moe e tau nuu mai nei me tō tino ao ngā i le lua vai aso o lo manai nei. O le teimi nei o le umi e whaatali ai se wha ai unga o test e au ina atu i Australia ma New Zealand e lei lalo ifo o le tolu aso mai lunga atu. E tai o le au ina mai o nei mea whenga luenga o le awawei lo na maua wha ai unga o test i Samoa nei ma whesosoani ai i le ngā luenga o lo ngafa ma le matanga luenga o le soifua malolo ina. O nisi o tala ua whaalau loa mai nei e le matanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa le toe sui ai leo le teimi i le vaveao o le aso saa asau nei. A whai ai tā le wha i le vaveao o le ato e sui mai tua i le tolu i lea lava vaveao. Lono winga o le ato e sui i tua le teimi a Samoa i le itu la e tasi i le teimi nei o loo i ai. O whaalau i loa e fo i la e le matanga luenga o le wha i unga fo i lea o le daylight saving. La whai o toi fo i mo tātou tala, manu i te li lawa le tāpua inga Samoa, manu i fo i lea lo atu i whai unga o le vai aso, whaasoi fo ia, ma ia manuia. Ia whaftaira walau wa fionga tau wā, ia a manuia tupe lawa ne tua i lau ngalue, ia a wā fo i ole tātou tala mai i Samoa, ia ma atoa malau au nanga pito i sili atu lava o na whaasili le tātou nei prokalame o tala mai i lo tātou atanu. Ia o le temine nei, ia ole le a whapena o na asiasi le tātou prokalame i le pese ua sau nia le pese whapito lava mo whaife au i le au whainga ruenga. Ia o e maro lo mare nei tū la oro e whale ia wa tapu nia fo i whare sā ia ele e sea whaina e tapuni lava na o le whale sā ia alo o matala pe lava le whale o le tua o i lau tapu inga. O le pese le nei wa sau nia mo o tau usi mai o la tau whaafonga ia sa mai. La
lora poto. Ia whawhtai, mānei ala matangofia le pese tala mai ele langi. Mānei a tele le pese. O alo iei lari tātou ko meni se i koe asi atu le tātou ko meni whamole mole lava tūle epa e whaitau atu. Ia whamai ia le tase whai o sui o le siu whongo tai au fau. Koe whoina setu sua sua. O sa momo ona tūlanga wa ona tofi iai. Ai mai se lava le whaiva o le au tautua e pei ona whātūlanga ina ai tautua ese. E iei lava mafuaanga na mauai ngoa o le mau tautua e pei ona sila fia. O sina motu ngā afa, lea e pei o le tautua tua vai le nā, na tā ua e le lo matua le nā. E whaisi vala ma le mafuaanga, tonu na po ngai eili upu. Ai o ona manatua, ai au ona manatua a saufa anga le taule lea, ai le saufa ngā le taule lea i le fale o matai. E le aise taule lea e nofo i se isi lava i tu ai ngā nofo, e pei ona wha amala malama, mai e pei ona au mai i le whateita inga lea. Na tā ua, o le tautua lava le taule lea sa moa, e sa usi le lei, le whaatai i lalo. E whaali ai lo whaalo alo le lei i le sauwha inga le nu. E tūlai mai lava i le whaatai whasa mua moni le au tautua i le whaatino. I le whaatinonga o la o tau tausinga o le mauta o le nu. E le ai a se ise nofo whaamangki i nā ona tua vai pei ona tā ua. Ina nei tai se se ina ai tupulanga fau. Ia i tu ai ngā nofo e pei ona tā ua. O te leiloa la po fese ni o sa mo e iei lea i tu ai ngā tautua. Ai le leile sa ili le lei i mafuanga o winga o whaia. Malia whenua foi pe a pa ulua se tala le tamaloa sa tonu manofa. Manuia whaiva le nei po. Pastor Sam ai maise la fionga. Patonu. Sa tu mafono. Ia malo lava. Ia whaftai lava le i lau sunga ma nai fo ile lau whaatasi mai. Ia. E asiasi atu le to tele o to mwhaina mafuta mai le nei tu la. Ia. Vi ia le lofa maleanga le leo le. Tua tala peili ta lofa lau sunga Pastor Whangaliro Samuelu Walapopo. Malo lava le soe fo manuia whapea fo i mare sunga i le IT au hao tu le epa sua. Whaftai sua manuia le au nanga. Ia whapea mare proklame manuia le fiafi. Malofa tele atu. Ia whaftai lava. O le ia se asiasi pe tato komeni. Ia o temide nei ia o la whanga solo tato porkalame. Ia i tato i o mafuta mai le audience. E tā hua tele o tau umalava ona ole nei. O tau e anga tonu lava iai. O le sifa whaunga o le tai au fau. O le ala lea. Usi mailau tau whaafwhaunga o le asa. Ia tu pese lea mo o tau. Ia e whaafele hoa ia tu fo iati o tole nei tu la fiafi. Ia ma whaawa winai le tato porkalame. Ia wa tari tono fo. Ia o le umi fo le nofa o fia tuutulu ngai fia sa asaa. Ia o le mānaia fo le na o le fiafi. Ina ilo whaama moe whapea. Ia mawalore tato pese ona tai natu lea. Ia ona tato fia whaatase lea. Whaaftai atu iati o tau umalava. I lau tau ngaruenga. Whaaftai lau tau mafuta mai. Ia o nei. Ia wa mawar tato pese. Ia ona whapenare ona whataunu ina atu. Ia o si mai o la au tau whafo. Vamos, amor, aleatório.
I o le taimina nei ia o se mai o lau whaafonga, o le taimina o tātou whaasaralaunga whaapesinisi, ia o se mai o lau whaafonga ile whare maliu o tau taua o le Sir Winston Funeral Services. I o le taimina nei ia o se mai o lau tau whaafonga. O le Sir Winston Funeral Services o le nei au nanga ua whaailoa ina te tonu o le Los Angeles, papena fo i mali tu i sae o South Bay. O la lea au nanga lo iaila la paketi o le tolu o tausanga, 5 tausanga, ma le se 10 o tausanga. O le ala wale whengainga o tau te maali lia whatasi ai, ona whapena lea ona sei nia o le whengainga, ma whaawa wina o pokala me whapei ona o tau maali lia iai. O lo iaila la tau nei paketi, e fua i tausanga o la o tau whengainga, ma tausanga tupu mai o whaalavelave, o iai fo i o paketi o whapena ona, pui ai o le tōtele o tangata. I le winga o la lea mata upu e whapea, a wā lava le tolu o tausanga o le iai o le 2 o tausanga, o le 5 o tausanga, o le tolu o tausanga, atoa e foi, ma le se 10 o tausanga i le 5 o tausanga. A whai e tupu mai o se wha lave lava i te tonu o la lea taimi, e se lau pasene o la la tau au o nanga i le taimi o le wha lave lave. Ko whela le tua mamao o le atunu o lo iai, e wha apena lava o na iai o la la tau au o nanga, e ma whai ai o na whātaunu wina o mea umalava. O lo iai foi o re porkalame te tonu, o iai o tino whaali wefu. E te tusa umalava i te tonu. I tausanga, le tolu, 5 ma se 10. Ia iai ate o tau le na fauta i la le tu, le ma whai o na whaonga ina e i la tau e au noa, ma se mani lianga ma te tonu i ate oe. Pa pena o na tu atoa i te tonu, ma le seini whailo ai, la o tau whengainga ua mawhai o na whausia. E se laupasene a toa fo lava, o lo la tau au nanga i le vā te tonu tausanga e tu sai ma tausanga sainia o la o tau whengainga. Le taimire ne ia wā au i aluana ilana ofisa o le fitu ono li manua rua tolu li maiva. Ia po le telefone tolu tasi fitu, varu tasi o varu. Hello, Uso. Yo. So le makoe polonga le mele ia. Oi lea. O Sam. Oi. Rana mo kupus. So le lamanga o mi mese tupe sa vai. Matua o fiwa so se fale la fo ai so le. Sorry. Ke Amerika li de mekele pe yali o ngai ke fo me sa vai yali. Arulungo le 5 ma le Long Beach Boulevard. O le ngai le fale Samoa. Fale Samoa. La lingo le fale. Le fale o le tenye Samoa, ki sa vai e no foi le sionko do Mexico. E le la fale na ta o le El Rupios China Market, ngai lunga tonu lava o le Long Beach Boulevard ia mai fo i ma le 5 Ia e la fo ani la tupe a. E le mfanga misi aki o ke fa e la fo ngei ka masise ka manga e la fo ngei mau ngei e ngei fo i. Yo e ngei moi. So le ia wale le wa nga fu la valo ki ya o so le. Ia wale le la uso. Ia uso vai. O ne ngalo ya ki oi se a sau ma se ka plate e mo a fo i le me ai sa mo me ai vela. O so ia. Ai ngala so fale le asko nga i me le so sa. Ia. Yo se sa ma se ka me ai pa mo le uso. Ia wale le o te vala a watu la. Ia wale le fa. Ia wale le fa fa lava. Ia le El Rupus Market o lo fa pena o le la to o nanga. O le Pacific Way Money Transfer i ele la tau la i sale ufi, whapena fo i masale lo longa, i le vantu mano o le 2-5-5. Telefoni nei, 2-5-5, le El Rupus Market o le tonu o le ai o Long Beach lunga o le 5 tasi o, Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o vadu o 5, i le telefoni 5 tasi iwa valu. Don't wanna
Sons Protection, specialized in sound system reinforcement, sound system rentals, DJ services, backline rentals. Fafasotai nei e te wani nuu, lima o na lua, tolu valu, tasi o lua. Fafasotai nei a whape o iei se whiliwhilinga te tonu o se umusanga o se whale, ailinga te lea. Wha i poiponga, o aso whanau, maso tā ua i te tonu o ainga. Wala au nei a e te wani i le lima o na lua, tolu valu, tasi o lua. Emaili lima starprosounds@gmail.com. Ole nei awa unanga e whaafiafia whaamali ni ai uro loso iso se whaafiafianga e tusai i lo finangalo. Wala au nei e tuani i le lima ona lua tolu valu tasi o lua. E tuani no Sons Protection. Ia malo lava o se mai o le whaafonga, whaafutai. Ia o le tamire nei, ia o nā o tau whaafonga mai a tātou whaasalalanga whapese nese tu nā tō sao lava te tonu o le tātou ni ofisa whaasalalau. Ia malo lava le mafuta mai le nei taimi o le afiafi. As for reile, luas fuma tasi minuta te ai nele tu la e iwa. Ia o se taimi o luma o na tu nā te leo le pese mori mana o whapitoa lava na tu ina mai i New Zealand e se taimi o luma. Ia, se taimi o luma o na whala wiloa atu fo o la tu suafa. Ia male winga winga moni lava na lātou ona mana o mia ule nei pese e tā ua tele ia te i lātou. Ia o le taimire nei, ia ono sai mai pe lava, ono whai pe lava le tātou ngā ruenga whapi o na tātou o na masani ai. Ia e mana tua o pua ngā mawhainga tā o e whaalawla vea ai. O mai nei ma whawhi tā uli wa vea le ma wha mai lei i ate oi i lo tino. Ai mana tua le tua o lo o tū mau pele tua e whaamavau e a lofa lo na whaamaoni fo i a te oe. E le mawhai e le tua o na tu ua oe e au noa maia whape nei o na whai i le whengainga e a fua i a Yesu Kiriso. O le alofa mareanga le leo le tua e le mawhai o na whemomo wai. O lo ta ua o langa e whape na o nei lunga malalo. A o le tua e mau lalo pea o ia re tama e alofa ma whaamaoni i le whengainga ma oe le atali i mara whine a inga ma le e kale si a wao. Ia o le temile nei, ia ua maua se pese e wawai ai o foe, ia ona whapena le ona tātou siwa whatasi mai ai se taimi o luma, ia se e whanga solo pe lawa le tātou nei porkalame. Mana tua le so sa o le se foru mare lua rei tūla i le awauli o le whapena ona whatanu inai o le whainga lotu te tonu e tu ina tu sao lava re wale si whasalalau, TV whasalalau, Facebook whasalalau, YouTube whasalalau, o le siwa whonga re tai a 4 Radio Samoa. O lo iei foi o le YouTube, ma le app i tātou o le siwa whonga re tai a 4, mai ar porkalame, ia ona toi whapena le ona whaalongo longo iei, a ia awa malo lo le porkalame. Ia o tele lava o vaenga nei au penga ta whailangi o whaonga i nei tonu, ia awa lava oe le paanga pito sili lava o na pele i ate i mātou. Ai whawhatai fo i ate o tau le veo i mātou ma pele i ate o tau. Ia wa whaongaina la o tau teimi, tau te whanongo longo mai ai. Ai whamalie se upo e pa ulu atu le leo le nei tu o le nofo atu. O oe o le uso whaitama, oe le tua whine whaitua ngane, o oe o le matua. Ape nao na e whaamangaro mai iso o vai. Ia o le teimi le nei, ia ose mai o lau whaafonga, sa mai i le pese o saunia mo o tau. Vivi ia tui
O le taimile nei o le a tātou asi atu le upu mai i le awhionga pa ia le atua. O le mātai o lua se fulu o lon whai upu mua e whangata mai le se fulu ma le ono. A maua sau taimi, ona e whaita wina lea. Ai ora ola tu sao lava te tonu e tu sai ma le whatulanga ina o le tātou pokalame ono o le tātou taimi. Fe mai le whai upu se fulu ma le whaa, se fulu lima, se fulu ma le ono. I nā tango ia i lau mea, maalu, o lau pule lea, e avatu lava i le nei, na moli, e pei o a o e lava. Mais fuma lima, e le wha italia, e au ona pule i au lava mea. E te whau mai ea ina ua o anga le lei. Fuma le ono, e whapea ona mua o e na muli, e muli mai foi, o e na mua. O mataupu nai tolu, o fesili nai tolu, o fesili atoa umale te tonu lo tātou o langa whakerisiano. E le ngata fo i lea, alo tātou o langa tupu ai e to tonu i le vā whea i mare tasi. Whemairi manatu i awa onga Yesu na whaonga ina whata oto e whaailoa atu ai le ainga tali tonu tau langa o le mālo le tua. O tali tonunga tau langa o tali tonu, o tali tonunga i e tū lata mai i le ota ua vaai, wha le nganga. Wa whaonga ina i Yesu o nei vaenga uma, ina ia au mai e to tonu o ta ua mafau i mea e masani iai o lo ta ua olanga. O whata oto, o tala ia e masani o le olanga i aso whaiso. A ua li liwa Yesu ua whaafuri whao le winga masani. Ina ia avatu waio se ata fau e langa ma whaate nai i tare tonunga masani. O lau o langa i le taimile nei, e whaonga ina e le atua e te ilo hai o ia. O whaata oto umalava o lo o awao ai oi e le atua. E te sila fia ai le atua o lauta mai i le alofa i ate oi. O ata o le o langa, whaiso e maa sani ai tuu ai i a Yesu le winga fau i te tonu i ate oi. E suia lo o langa tuai, i le o langa fau e au mai e Yesu i te tonu i ate oi. Ina ia toi tanga i ai le tangata i tua i le taimi o le ngālu wenga a Yesu i te tonu i ate oi. Ese le tāua. O le ata lea o lo ulu fale atu i le o langa fau e wha vai i tare tanunga i a Yesu Kiriso. I le tusi whai tau le nei aso o le mālo le atua ma le pule Kiriso e wha vai i lunga o le alo fatu noa. Ma le anga le lei o le atua. Ai leo ni ngā luenga, po se mea le lei e whaia e le tangata. E te le whatauina i se tupe. E te le whaafeloa i atu se tasi po mai o lo whatawhata. Po mai o lo tau au. E aso i loi la unga lue. O ngā luenga ia wa whaia Yesu mo oe maa. Le iso ta ua loto. Wa whai le fina ngalo. O le atua o lo tātou tamaa. O le whaavai moni lava o le mālo, o le alofa tu noa ma le anga le leilea o le atua. O loo e tausi, o loo tausi e fo. O hafo i vai inga ma ese e senga te tonu o lo tātou o langa i le o langa wha atali. I le ai o sana whaina. O loo sila mai le atua o lo tātou tamaa, o ia e ana le alofa tu noa. E mawhai e tā ua ona tau ave o le alofa tūnoa i le aso me le aso. Usoi e whaingta. Ona e ei pōpua ngā ma whaingta e tu tupa mai i tu atu ma luma mai o lo tā ua ni yola. Ona vea i le o i tā ua ma tangata vai. O le ita e vave te le lita. Watu ai ona popo atu i tā ua e whapea tā ofi. A o le ita ua maamulu. Wa le mawhai e ulima ona toi tāo fiofi mai te tonu. Ai watu ina mai e le atua le nganga pa ia i te tonu ia te oe maa o e ta ia i ta poto ata mai ma le wha pale. Wa ia tau sia i ta ua. Wa ia whai o le nei, mana tua whare upu sa o ta ua le amatanga.
ua au mai e Yesu te tonu ia te oe. Ua au mai e Yesu te tonu ia te oe. Lea nganga pa ia. Ua whaia lea e lea tua. Mo oe maa. O ia lea sa whapena o na valo ia e Yesu Keriso. E aru ese ato ia ma le lalo langi nei aia fio mai o ia na te tai ia te oe maa uli o langa nei. Mana tua le nganga pa ia o lauso a tau pito o sili lea o na malosi. E ta talo mo oe e whaatonu tonu ilo mafufau e a o ia te oe i le nganga. E wha pale fo ia te oe i le file mo. O le nei fata oto e wha manino mai ai le lofa tu noa o le tua mo i tātou. I lale winga o le ola e wha bavau. Tangai foi i le whaitionga o lo tupu mai le mata upo waso nei. Pe mai wa tusi lima le tuangane ma le tua whawhine. Ua futi uli wa whamisa ai wa le masani. Wa ita o le tasi i le tasi. Ai tona nofo mato e mafo fau le lei le wha naua le tua aua i tātou o na whitanga. E tau ma whai o le fili e wha se o tātou mafo fau. Tau ma whai le fili e toi wha manatu ia te oe le o langa tuwai sa ia whaia ia te oe. E le tei e loa o na whaileang sala. Ia e mana tua tala nei. E le tei e loa whaileang sala. Ana le eile fili e te leang sala. Ana le eile fili e te leang sala. Ana whapia le eifo wha aso songa le fili e te leang sala. Le hawa onga mo tātou le nei tū la fiafi ia tātou tū mau manu malo i wha aso songa. Ai le pa uwato i tātou i leang sala. Once we overcome temptations, just as Jesus did, e manu wi ai lo tam fai. Peo no ta ua le taimi o sola, e taimi o fia e taimi o whanua noanga. E fo le taimi o tia ai te tonu o i tātou. O le lofa tu noa, e au ngā le i le tua, e au ngā i a te i tā ua ta te wā ai whātasi atuai i le tua o lo tātou ta mā. Awani i whatamala i lo tā ua ne yola. Awani i o tā ua na whapeane ia, wa le whaita wina. Usoi, e whaita wina oi i le tua, o le whainga re tangata, i le tasi tangata, e le malamalama. A o le tua, e malamalama le whainga le loto i te tonu i a te oe. O oe o le awhawhine, o oe o le atalii, o oe o le urunga alii, o oe o le ainga o le tua. O le ale ve vesi mai o le fili malona whaati ngā ilo mawhauwhau, tū mau, e alofa le tua ia te oe. O le nāre tato upu mo le neitu la fiafi, e alofa le tua ia te oe. Ta talo i le tasi i le tasi. O le afo le taimi o le coronavirus malona tupu wa e mana tua, coronavirus e fau nei lava, o le atua mai le amatanga. E sau le coronavirus maanu. Au le alofa ma le angare lei o le atua e tu mau e faa vavau lava. Taimi nei, ti ngaro tātou loto malo tātou anganga. O tia o tātou mafofau. I le alofa i le vaai atu i le tauwhaitangi au we i loi mata i malingi pia lava. O i le fatua tua. Tu mau i le fatua tua. Tu mau le fatua tua. Whapena fo i le tua i le taimi na vaai ai te toa a o fasi lo nā tali i mawheanu i lo nā tali i ma tu i lo nā tali i lungo le sa tauro. Tu tusa le leiti ngā o lo tātou n whawhenga iai. A o le alofa ia tu mau pia lava. Awa onga muli. Wa ona e fautua. Ai se hawa e tatalo ai. Le upu o le alofa. O le alo fatua tua, le leo me fai, a le aise alofa. Ta ilo. Ie wha manuia le tua lau whafonga anga. A veo le nei tu la, ua whawhangua i tātou ilo tātou tama. Tura lai whatasi i tātou i le alofa mare anga le lei. O le pesele nei, mori mana o mai Yesu o matau a inga i New Zealand.
Palau masi o tua fina na pofe mai, Samuelu family mole. Leo wala lotu tu lava ni sila i tonu lau tau la au. Tā mai le vi o papa sa tau wala taimine nei me nime, molio, puao, hespona, patanga le lei, ia o ngalo fai leo o ngalo le ngo, ia le masanga le fata whanau le tatou a inga vi ia le tua, ngolo tamaiti, ia Simolo, Henry, o tau lava tau tele, ma papa sa tau lava o whaafonga mea tu i thio le laulangi. O se mai ala tau whaafonga le pesa le nei mo o tau. Bye.
And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e te tonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami, ofu parusami, moa tunu masiu siu pipi, sapasui, sosisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile lima tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 tasi iwa valu. Every minute of the day. Ia whawhtai mana ia o lo tātou whasaralonga whapesinisi. Ia whawhtai tere ratu lava ia te o tau o lo whapena. Ia ona lango ina o le tātou wale si whasaralau. Ia o wā o ana pokalame whasalo i ne whitu aso o le vaiaso. Ia o le teimi nei ele umai pele fia mafuta atu ia te o tau. Ia o lo iai fo pese ne posau nia mo o tau le nei taimi. Ia i tupulanga ia e whapena o na tātou fia. Ma tātou tōtou e ai le nei taimi o le fiafi. Ia mana tua. Pai mai lava whamanatu mai i saia ia te tātou whepes fuma le walu. O le nei, tō te whātusa le tua ia te ai. Te a fo i se whātusa tō te whātusa ina ai o ia. Mana tua, o le atua, o lauta mā, o ia na ia whaia le langi ma le lalo langi. O ia na whaia oe. O mea umalavolo e ola i leo langa de nei, ta tonu ia te oe. Whai umai le tua mo oe. Wa whai oe whafo linga ia te ia. Ai se ala ta ua ta te nilofo ma toe whafsilingi ai. Ai se ata ua toe whatusai le tua i se maa, po se povi, po se puaa, po se me tua alo, po se maile. Ai sea, o whaoso songa nā le fili o lo whai ia te oe. A o le tua lava ia, is a sovereign creator. He created you. Everything is in this world. God created. E ofo ia sa tani na whai e le tua. A o le whalave. E le i maliu Yesu mo satani. Na maliu Yesu mo oe. E le i maliu Yesu mo angelu. Maliu Yesu mo oe. O angelu e whamasino lava i le tua a la tau ngā luenga. Mai tātou tangata. Whamare tuspa ia. E ile teimi tātou te tue whamasino tua i angelu. I a la tau ngā luenga whai. I lo tātou wā. Aua ne ngalo. Le alofa maleanga le leo le tua i a te oe. E tala toi lau fele. Whawhelua atu Papara Loa Collins. Whawhelua atu ia Lua Sunga o Soft. Lau sunga Pastor Whangalilo, Samuelu ala popa tua avao matawheo. Whapea le sunga ile IT o lo lua. Tautua ina si o tātou watanu i lene ia fiafi. Mārolo se fua manuia ma le whamaralosi ma le tautua whaiwhai pēa. Alofa atu ma le whamanuia le tua mo le tau officer Soft a toa whawhetai tele lava Papara Loa. Ia vi ia le tua lo e maua pēa le malosi. Ia Samoa alo maia. Aua e te whewhi le coronavirus. O mea ni o mea mamate. Au si mai lau tō whaafonga i le pese ua saunia mo i tātou le nei tula.
se tasi wa avea masuiti. Le whare mari o le Sir Winston Funeral Services. O lo ielo la topaketi o le tolu tausanga, 5 tausanga, 10 tausanga. Whapena o la o tō whiangainga, marilie, o na sainiele o pepa umalawa e whapena o na whata o tori ai o la o tō whiangainga i to tonu o le ofisa, fitu o fitu ono 5 lua tolu 5 iwa. Wala au nei aluana i lana telefoni whia vea i o le tolu lua tolu tasi fitu, valu tasi o valu. Sir Winston Funeral Services. Omi te tonu lau olu au Baile te pese ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai pito i te tonu Vai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama Se faala i te Ngā pese ange iso le ngā leo Sofia aile me mauari. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maisi arka male, i o le matu a inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kako nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i... O le nafo na tofa la avotu au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach, ma le 5 E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o mana sound le au Rupert Junior Market. I tatonu o le ai o Long Beach, i le 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o 5, o loo maua ai o tangatalo Samoa, tangotalo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e wha maria ina lo whina ngaro malo loto pe e a fio atu matala atu au ili El Rupio's Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le 5 lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupio's Junior Market. Ia malo lava, tā vita tau anu, tā lofa lau sunga pastor mad wha tonu wha malo lava le tau tai wha malo lava le ono sai.
Walonga i tino matangi le lei upu whala ai au mato matau le nei afiafi e matango fia lava vai i lato o loo tala i le tala le lei a Yesu Kiriso. Ia tu mau ia te ia le vi inga mare whawhitai, alofa le tua lau sunga maua manatu le lei, o wafo i le ka le sia o loo ngalu e ai, lau sunga angana le fo i le tua i le whatonu, au le lei, ma le saufa inga, ia ma lo whawhitai, tele lava tā vita ua, ma nei e fo na upu, io e, upu au ngā upu nā wa, io e, moni lava. Ia ma lo le tato au whawhafonga mai i le nei tū la, ia whawhelua e tu fo i le tua fini a selangi, ono ti mai uta talo fai ia. Ia se langi ia wha manuia tu le tua ia te otou, ararofa tu fo i mātou ia te otou umalava uta. Tarusia o maua se maro longa le lei. Ia awa tau te whia o laive vesi fo i otou le coronavirus. Ia tāwita tau wānu. Nā o le lua popo e mawhai ona o rua a whānua. Ia mālo, sorry. Ia o wasa o fo ila o ila lei tū. A re taimile nei, ia o le asa ile tu pere pese, e whawhia fia ilo to mamalu malo to pa ia re nei tūla. A re upu lava ile atua e le mawhai o na malo lo i te tonu o lo tatou nei ona. Whe mai mā taio e se fulu whai upe whasfu ma lima. A wafo i o le atali o le tangata na sau, na le sau o ia ina ia au auna tangata ia te ia. Ai pe tai, ia au auna o ia, ma fo ina atu lo na ola, o le tongi ola e su iai tangata e to tele. Na sau Yesu e maliu mo o e ma. Na sau Yesu ina ia awa nei ave o ia matupu whape o tau mana o iai o le lalolangi. Na sau lava Yesu i le ala maulalo. O lona sau e oti mo o e ma. O taimi whape nei le mawhai e tātou o na wa aita tonu lava i le atua. Pea lea au noa ma lo tātou a vea o Yesu ma li ima whaola i tonu i a te tātou. Le mawhai e tātou o na wa ai le atua i le manino le leo lau wa ai. Pe a le ia Yesu i tonu i a te oi. E tā hua tele o ienei vaenga. O vaenga umalava nei wa fio mai ia Yesu i le alofa i a te oi. A vea le nā masi upu tau whangu. Pe nino tia whau ma le pese o wa whai mai. Whai mai so manatu le upu leo le sapa sui. O le ale wingo le sapa sui lea. O se mai lau whafong.
Sun's Protection, specialized in sound system reinforcement, sound system rentals, DJ services, backline rentals. Fafasotai nei e te wani nuu, lima o no lua, tolu valu, tasi o lua. Fafasotai nei a whape o iei se whilinga te tonu o se umusanga o se whale, ailinga te lea, whaai poiponga, o aso whanau, maso tā ua i tonu a inga, wala au nei a e te wani i le lima o no lua, tolu valu, tasi o lua, Emeli lima starprosounds@gmail.com. Ole nei awa unanga e whaafiafia whaamari nei auro loso iso se whaafiafianga e tusai i lo finangalo. Wala au nei e tuani i le lima ono lua tolu valu tasi o lua. E tuani no Sun's Protection. Ua whane minuta tēne le tula se folu i le po la se wharaile si whafonga le tai o for Radio Samoa, malo lava le mafuta mai, o le pesa taina atu o le penino le tia whau, sa tuna tuai fasili. E ei se tasi na te sila fia, le winga o le sapasui le o ta ua le pese le. Ai se awa whai ngoi le pese o le sapasui. E a se tu e tu watu pe lava le avanua whai mela komeni. Wana whai mai tāwita, mai awale ai te le sapasui e ai ere ang sala. Ya, malo lava. Yo, ai lava le winga. Ai le winga o whai ngori pese nei o le sapasui. Whai mai kore nito, whai mai, e le fia i le amio leanga, ai fia i le whamaoni. E ufi i mea uma, tari tonu i mea uma, e whaamoe i mea uma, e ono sai i mea uma. O le alofa le nā o le tua. La le winga o le alofa o le tua i ate oima. Whai mai, cover you with encouragement. Cover you with the heartbroken, cover you and protect you from all the hardships in your lives. Not the world, your lives. Mana tua o le upo le tua, o le ngangana i a te oe, ilo nā lofa maro nā ngari lei. O lana upu i a te oe, a wā a vea oe, māta lii e a lofa mara whawhine e nau i ai o ia. Lalfa sa mua le upu whala o le ave i le teine, paa pengainga. Ya, o si mai o la tō whaafonga le tupulanga i le taimi le nei. Nasa tō whaafonga mai i le taimi o sola. A vei e tātou le awa i mātua. E te le whai o tātou waso tātou te fia maula i lungo le nei whonga ele. Peser punia lava, o si mai o la whaafonga tupulanga Samoa.
ua sesi faya onga pe o mama tenga mai o langa ila a mene seki men sasaria ila pe o fakuanga soko inga pe ale pisa o ki falongo le ngio kalinga e u fale aku ai sole se kule lei pe a fai so ai Sam, Ia, e ke loa oe. i, E mana ia fo I le vaenga leo tautua le arupio. E keilera e vaenga ia oi sole. o asa whanau, o whai puiponga, kia o vaenga o mawhapena. Oi, e whai umala vai lato. E o iei le latu tautua. Mena e mana ia fo le tautua le vaenga le. E iei fo ila ma le pua vela e te whaatonu e fo ina le kamahoro, saistu. Oi sole. E te wawe whaatonu iei ma wala au e numero le iei. I, Ia, whaina latu ta pena na umar vanga na. wina e whaatonu nei. O areo lato e whaavela po alato oe piki mai. Io e nal pauar me te whai o le wala au iai, whaatonu, ia matau ila so te mana umi iai. Fe tau i la, o lana o lesa film fono mato ainga, e fia whai fo ini sua tai. Ia e whai uma, io e le mauala I si vanga no ni e tonga. Na o le pua vela lapa. Pua vela. Vanga o le saistu, e lo tamate tele fo I. Man, nei ala. E mau elani pepa keke fo i e whao ngā i le. Maua uma lapa. Ai matau dia fo o le teimini o le coronavirus. Ia ua tele I na ngao whatafude. Ai le umia te toe rotu lesi teimi ua toe. Toi maua fo. Ia e. Maua tanga leisa. Maua uma lapa me whapena. Man, nei ala. Nona wingala la waru lai o, la wala aura i e se telefoni wala aura. Io e, nai e telefoni. Ia. E te wala au I e telefoni nai, ma whaai loa iai. O le telefoni le sa e au maia, o le Ia. lima ono lua whawhitu tasi wavaru wad. Ia ngā. Numero na. Le au Rippers Junior Market le lato au nanga e whaamari e nai o lo finangalo i le pua a vela o le size 2 wala au nei ia Rupen. Lima ono lua whawhitu tasi iwa valu. Le address po le tuatusi o le lima lua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California iwa o valu o lima. El Rupios Junior Market I Long Beach. Ia malo whawhtai tere lava ni mafuta mai le tato Paul Kalame. I o le fesili le satu ina atu. E le mafuanga ona e au ngā tele mo le tupulanga. E iei se tasi na te sila fia. Ai se awa whai ngoa I e le penino tia whau le pese e ta ua o le sapa sui. O le fwoi tātou. Ia fia tele tātou le sapa sui. O le mea e ai e tātou. Pe mai tā vita tau ano. O le sapa sui. E whata tau leo langa ma le soifuanga o le tangata o se aso ua le lei o se aso ua le anga. O lona winga. Aru luma toe po I tua, e pei o le pāpao e le ai se ama, ua whiu e alo le isi tū, ai sei le isi tū, le nai vai ai le monga, apa au ngau, manuia le porkalama, ma nei a foi whaapopo mai a tā vita, malo, ma nei a whaapopo mai. Ia, io e tapanuanga vale, talo wha, io le tase foi leo o siwafonga, o le tātou siwafonga o le tai a fō mai au se tālia, o lo ngā lue e whātasi e le tau a fiafi mua tai au, ia whapena e mahina, o mahina
Ia mareti a kono ia tawita, ia masiona wharetua o Vera. O wadi ngalo ia tōpo kalame mana ia fo i mua tau e siasi mai o tau le tupulanga. O le ale winga, o le sapa sui lea o talanua il pese lea. O le sapa sui fo ne me ta o whapalangi e tātou o le super mix. A e alu le whale pia, ona e wa aile ia e mai give me a shot of tequila. Give me a shot of mudslide. Ia waila o koe so mai mafau whango ia sa ngalo ia so ia mai la le shot nga o kamatasi. O le wingara na ufe mai o super mix a wha sa moe e ila o le sapa sui e o nā lor tangata tupu ai lo le ang sala e te tono o papio o fale pia o fale na tawhawhau ai mo tangata. Ai whanau longo i upo le pese ia ona e lo ai lea. O le tasi foi leo pese au ngai whai mawhautuanga i whanau le tupulanga. Mana tua le leina tātou tala noa i le taimi o sola. E ese le tāua o oe i to tono a inga. Ona o oe o le oloa tāua fo waia le atua i o mātua. Tupulanga. Awane e wha vai, awa te manatu. Do not belittle yourself. Wa ai i le lau tele ma le au ngā. Pe o le ale au ngā o e whanau mai i le lalolangi le nei. Lafe mai Jeremia, God has a plan for you. Au le taimi le nei. Tupulanga. Po mātua foi. A mata loo na o wai o tātou whanau. O se ua fine. Annalisa. Ia e mo i lava e maua upu whasa mo o lo lava vai ona e nanu lon tina ia o re ngaruenga ia o fiwa te whitaa ia tu lava ia e malo ole nanu temi. Au a whaima maasani o le fia le alu eva le whare le whaatonu a whawhataisua. Wale lei mai ele tele le whasa mo le teina nei. E aluatu rasi o a fine. Wa mata na whasa mo atu o te fia ai a whai atu o le whaere kofe mai i wale lei. O te nofole wa mafofau, ia ayo au wala ia wa whai e le atua. E alu Annalisa e vai whale le whaatonu. Ia maa o mairo na whasa moa. Ia wa maa nei e amano whasa moa. O fia foila. Wa whaanongo longo se o a whine i pese sa moa. Ia iwa en tau panu ma memu. Ia alai tau ma whai lava. Ale tupulanga sa moa. O oe o le lumanai. Ai le ma whai fo i tatou tupulanga lumanai. O nei loa le lumanai. Pe a pei mātua pe oa le whaatamala i lea o awini o renga ngana. I lea o awini o renga ngana. O te whaapea tua te whawhitai lava uiri e tua o iai lava. Lo nā lofa maro nā ngalele i mea lava o tupu tono lo tātou ni o langa. Tupu langa sa moa o le whaingo whio lo tā ua o langa. Tasi lava. I o tāu siustai. Tāu siustai. O taimi lava e o mai au o ono nai e te maua mea. E tupu mai lo lave e so la o. O tangata lai muli atu ia te oe. Wana o huso lava. Neile upure e tātou Samoa o wo i aso vale. A o huso i aso leanga. Ia. Precious whalenga tuile epa tā lofa. Ia. So fua manuia. Laustunga Pastor Samuelu matawheo. Manuia le awaunanga o le afiafi. Tō whatapunu anga vale. Ona o le sapa suile au maili siva. Ele leina foi mana ia. Te request mai la tai au lau por kalamir pese lea. Ia malo. Paftai io. Mana ia whasa so mai. E tau mawhai lava. O le au ngā fōre nā o le si whafonga tai au fo Radio Samoa. Tu ia tupea. Pa manatua tupea. Roi whangwhangu mai. E au ngā mo i tātou lava. Ia, tupulanga Samoa, mana tua. A vai lo ta mama tina, if mom and dad lack of any communication or whatsoever, do not throw a fit. It's only mom and dad. Sit down and have a good conversation. Open up your hearts. Let them hear your hearts. Yeah, even if I've been for you tato matua, parents, take it easy. Your kids, they don't know what is coming next unless we put ourselves into their shoes. O ringa luenga whapenao na whai. Mai ia o inga, ia o nga Yesu ila na uso. Patient.
o le alofa. Ti ngā lava na wha ti ngā uru pe teuri a Yesu, o le ale upo Yesu, o le alofa lava. Na hi lava na alu pe teru la hunga pe teru, ma tā lai, o le alofa lava le wha avae, o la na ia tau tinonga. Ia o le taimile nei, usi mai o la tō whaafonga se pese o saunia mo o tau le nei tū la fiafi. Siva ma sa mai, i le pese o saunia mo o tau. If
o mea mamate ta whea i le matangi. A o mea e tū mamau, o mea whaia i le tua i a te oe. Maile tuse o Roma, i rona mata upu i lua ar whai upu i wha. God is kind to you, so you will change your hearts and your lives. Here's God's agenda for you today. To take you and to build you more like Jesus. God decided from outset to shape the lives of those who love Him along the same lines of the life of His Son. Do you see what God is doing? Shaping you along with the same lines of the life of His Son? Jesus felt no guilt. God wants you to feel no guilt. Jesus had no bad habits. God wants you to do away with yours. Jesus faced fears with courage. God wants you to do the same. Jesus knew the difference between right and wrong. God wants you and me to know the same. Jesus served others and gave His life for the lost. We can do likewise. How? Preaching the message of Christ, the good news. Love them just as how God loves you. Jesus dealt with anxiety about death. Remember on Gethsemane, Father, is there any other way? Change His mind. It's okay. I'm going to go to the cross for Papa Lord Mary Collins, for Tapu Nu'uanga Vale, and for all of you that are joining us tonight. Even the babies that they haven't yet born, Jesus went to the cross for all, for once. God's desire, His plan, His ultimate goal is to make you into the image of Christ. Wa finangalo le tua ina ia fausia oe o le tangata fau. Pa pei o Yesu. Tu inai o le lofa maleanga le leite tonu. Taimi nei, ava ai le tua pe sila mai le tua ia te oe, e sila mai o Yesu o lo o ia sila mai ai. Mai wa vavai ese o folinga ona, ua maliu Yesu matu manu malo mai le oti. Ua toe tu mai Yesu mai le tuunga mau. E aso ta ua mafaufangu le neitu la fiafi. O ta oto ea po sao fai pe lava lo ta ua faa tua. Pe fafangu ea lo ta ua faa tua i taimi o tai te tele fa pene. I le hali tu o le lofa. O le alofa i le tua. E eile maro le tauna whaunga i tātou, mai ora whaataita inga le e sili atu rono tāua, o le mea alofa o reo langa i te tonu o le loanga tangata, o le anganga pa ia. It was promised by Jesus Christ Himself. Unless I leave, He will not come. And He did. Now He is with you. No matter what you're going through in life today, tonight, believe Jesus Himself went through all the things, all the sin to set you free. The next time you're confused or unsure about your faith, reach out to God. Pray. Before you do anything that is going to cause you trouble, take a time. Rest on His shoulders. He says, come unto me, all of you are weary. I will give you rest. Jesus Himself is the God of peace. He will give you peace if you let Him have the time. Tātou talo. Paftai lo mātou ta māpa ia. Ua mātou tau no mai le si ui o la mātou nei pokalame le nei tula fiafi. I whapenane tuona e whaamanui atu ia te ilato umalava ua mafuta mai le nei taimi. Mai lato o le ato e mafuta mai se taimi oiluma. Ia vi ia lawa fio e whaavavau lava. Ia manuia le afiafi.
ono Yesu Kiriso. Amene. Tai